Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules sa Mayo 22 tuig 2024. Sa gihapon ini mo alagad mo ang kurman Bombo Cham Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, Metro Pacific kay Iloilo Waters nagpangayos ang pasensya sa kay Mayor Jerry Treñas kagagin plastar nga wala sila sang short-term solution sa El Nino. Di sa mga konsumidor nyo ay kami nagpangayos ang pasensya mga baghaka mo. Samtang ang Chief Operating Officer sa Metro Pacific Iloilo Waters nangin unprofessional sang ginpamangkot sang Bombo Radio. Tiyan mo na bala ang kung kaysa defense mechanism sa psychology, no? Amo nang defense mechanism sa mga tawo nga wala sang inugsabat sa mga palamangkutanon, no? They will act different sa aton sinimatag palamati. Istoryahanta na bala karon diriman sa platuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa bihak nga bahin, dugang pa nga mga balita, isa patay 3 pilason sa nagluntad silang head-on collision sa duwa ka motorsiklo sa may barangay poblasyon, Concepcion na Iloilo. Dugang pa nga mga balita, 4 ka mga bago nga police station sa syudad sa Iloilo na tala na nga pagabuksan kag pagatukuron subong nga tuig. Ginahulat-hulat sang kadamaan na nag-abot na ining mga driver's license blang nga sarang nyo na nga kung may ara ka mo subong sa driver's license kag ini naka-imprinta lamang sa papel subong pwede nyo na ma-avail ining mga plastic cards sa bahin karon sang Land Transportation Office Regional Office 6. Dugang pa nga mga talupang nun nga mga balita, ang Department of Trade and Industry 6 sa weekly monitoring sa mga establishmento sa Iloilo agod na mahibaluan kung nagasunod sa price freeze. Kag lalaki ginapayag ginalutang sa riding in tandem sa banwa sa Kalinog patay. Muni madalagkuan mga balita, issues kang impormasyon na main sentro karon sa aton sining palatuntunan diri sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo nato na ginarimahin ko sa gihapon, petsa 22 na kita, na petsa 25 sa badong adlaw ang grand draw sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Gani may chance pa ikaw nga magdugang maghimo sang tuman kada mo sining mga entries sa proof of purchase, magatipon lamang kag maghimo sang proof of purchase, idugang ina sa nauna nyo na nga daan nga nahulog nga mga proof of purchase, no, sa mga designated drop-box centers naton sa malibot sa probinsya sa Iloilo. Kag may mga drop boxes man kita sa tanan sini nga R. Florete Pawn Shop and Jewelry Branch diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kag syempre pwede man kamo makahulog direkta diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo ara dira sa ground floor. Waswasin nyo lang sa paghimo sa inyo sa imo mga entries. Damuan nyo, damo entries, dako man ang tsansa nga magganaog. Detalye sa mga nagapauna nga mga balita aton sini nga panay nga istoryahan patpatunta sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay Soto pagganap sa Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 22, taong 2024. At ngayon, sa ating mga headlines, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inaprubahan na ang pagbubukas ng klase sa July 29 para yan sa school year 2024-2025. 20 bagong voting machines naman na gagamitin para sa 2025 national at local elections hawak na ng Commission on Elections. Ang Department of Justice inaantay pa ang pasya ng Timor-Leste sa kaso naman ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Ang child rights defender naman na si Sally Ujano sinentensyahan ng hanggang 17 taong pagkakakulong dahil sa rebelyon. Ito namang si dating Majority Leader Joel Villanueva abay pinag-aaralan ang posibilidad ng pagsapi sa minority bloc ng Senado. Sa international news naman, ang United Nations itinigil ang pamamahagi ng pagkain doon sa Rafah matapos na maubos na ang supply. Sa ating NBA update, abay itong Celtics nakuha ang buwan naman ng panalo sa Eastern Conference Finals laban sa Pacers sa score na 133-128. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng klase sa July 29 ng kasalukuyang taon at magtatapos yan sa Abril 15 sa susunod na taon o taong 2025 para yan sa school year 2024-2025. Ang nasabing hakbang ay para yan sa unti-unting pagbabalik ng old school days sa traditional arrangement nito. Kahapon nga pinulong ni Pangulong Marcos Jr. si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte sa Palasyo ng Malacanang kung saan nagpresenta ng dalawang opsyon para maibalik nga sa dating June to March ang school calendar. Ang unang opsyon ay magkaroon ng 180 school days at 15 in-person Saturday classes, habang ang second option naman ay magkaroon ng 165 school days at walang in-person Saturday class na parehong magtatapos sa March 31, 2025. Pero sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na maikli ang 165 days at ayaw niya ring pumasok ang mga estudyante tuwing Sabado. Bilang kompromiso, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na sa halip na magtapos sa Marso 31 ng susunod na taon, dapat i-adjust ng ahensya o ng Department of Education ang school year sa April 15, 2025 upang makumpleto nga ng mga estudyante ang 180 days nang hindi kailangang pumasok tuwing Sabado. Samantala, aprobado na rin sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang New Government Procurement Reform Act. Sa boto nga na 23 na sang-ayon, walang tumutol at wala ring abstention maliban na lamang sa naaprubahan sa plenaryo ang Senate Bill 2593 dahil sa certified as urgent ito na ng naturang panukala. Isinusulong naman ng panukala ang higit na transparency, accountability, operational efficiency at pagpapahalaga sa pondo. Sa oras naman na maging ganap itong batas, ay lilikha rito ng electronic procurement system na magpapabilis pa sa kakayahan ng gobyerno na makapaghatid ng kinakailangang serbisyo para sa mga Pilipino. Ang Philippine Government Electronic Procurement System nga ang siyang isang single electronic portal na magsisilbing pangunahing channel yan at mapagkukunan ng impormasyon sa pagsasagawa ng lahat ng procurement activities ng gobyerno para sa pagbili ng mga produkto, proyektong pang-infrastruktura at consulting services. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, epektibo na sa Mayo 27 itong pagmumultahin na nga itong mga drivers ng electric bikes, electric tricycles at iba pang light vehicle na mahuhuling dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila.
Ito ang inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA matapos na palawigin pa ng isang linggo. Ito ngang grace period para yan sa striktong pagpapatupad ng naturang bagong pulisiya. Kasunod ito ng hilingan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Metropolitan Manila Development Authority na i-waive ito nga mga penalties para yan sa mga violator hanggang Mayo 18 at pagsabihan ng mga gumagamit na naturang mga light vehicles na huwag dumaan sa mga major thoroughfares sa Metro Manila. Ay naman kay MMDA Acting Chairman Don Artes, ang isang linggong extension ay magbibigay ng pagkakataon sa mga may-ari at maging sa mga drivers ng electric vehicles na mag-comply sa pagpaparehistro ng kanilang mga sasakyan o kumuha ng lisensya sa pagmamaneho. Ang mga mahuhuli kasing walang lisensya o walang vehicle registration papers ay may impound ang kanilang sasakyan simula sa Lunes at papatawayan ng multang 2,500 pesos. Samantala, nasa kamay na ng Commission on Elections ang unang 20 na unit ng automated counting machines na gagamitin sa May 2025 national at local elections. Sa isang pahayag, sinabi ng COMELEC na ang system provider nito na Miro System ay nag-turnover noong araw ng Lunes ng inisyal na batch ng 20 automated counting machine units sa warehouse ng poll body sa Santa Rosa, Laguna. Ayon sa poll body, pumasa ang lahat ng ito sa hardware acceptance test. Iginit naman ng poll body na dapat tandaan na kailangan ng mahigpit na accuracy testing sa mga automated counting machines gaya na lamang ng hardware acceptance test bago sila opisyal na matanggap ng Commission on Elections. Kasama nga sa naturang proseso ang pag-unpack ng bawat kahon, pag-on sa automated counting machine units at pagpapatakbo ng iba't ibang diagnostics upang matiyak na gumagana ng maayos ang bawat bahagi at alinsunod ito sa mga detalye at pagpapasadya na itinuro ng COMELEC. Kung maalala ay nagpapaupa nga ang komisyon ng 110,000 na units ng automated counting machines mula sa service provider nito na joint venture of Miro System Integrated Computer System. Gayon din sa St. Timothy Construction Corporation at ang Centerpoint Solutions Technologies para yan sa automation ng 2025 elections. Sinimulan naman na ng Miro System ang pagbuo ng mga automated counting machines sa manufacturing plant nito sa may Pangyo, Seongnam City sa may South Korea noong nakalipas na buwan. Nauna na ngang sinabi ng Commission on Elections na tinitignan nila ang buwan ng Agosto bilang posibleng pagdating ng paunang 20,000 na automated counting machine units mula sa South Korea. Habang ang kumpletong paghahatid naman ng 110,000 na makina ay inaasahan na bago matapos ang buwan ng Disyembre. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na magpapatuloy pa rin ang lease contract sa Miro hanggang hindi sila pinipigilan ng Supreme Court. Punto pa nito na walang dahilan daw ang Commission on Election para suspindihin ang pagpapatupad ng proyekto kasama ang Miro sa kabila na rin ng patuloy na pagtutulpa ng dating system provider nito na Smartmatic International. Oras, 8 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay hinimo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang mga botante na maging vigilant laban yan sa questionableng personalidad na tatakbo sa 2025 midterm elections. Hinikayat din ang opisyal ang mga botante na agad na maghain ng disqualification case laban sa hindi karapat-dapat na kandidato sa kasagsagan ng filing para maitama ito ng komisyon o di naman ay cancellation ng kandidatura. Sa oras kasi na matapos ang period ng paghahain ng Certificate of Candidacy, wala nang jurisdiction dito ang Commission on Elections. Samantala, hindi naman sang-ayon ang poll body chairman sa ideya na bigyan ng
discretionary powers ang full body para aprubahan o tanggihan naman ang COC applicant. Ang pahayag nito ng COMELEC official ay kasunod na rin ng kontrobersiyang bumabalot kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa questionableng nasyonalidad nito at posibleng Chinese asset matapos nga na madawit ang kanyang pangalan sa isang pogo firm. Una naman na ipinaliwanag ng komisyon na walang humamon o komisyon sa kandidatura ni Guo noong tumakbo ito noong 2022 election sa pagka-alkalde na naging tulay nga para maging alkalde ito ng naturang lungsod. Samantala, naisumite na ng full body sa Office of the Solicitor General ang Statement of Contributions and Expenditures ni Bamban Mayor Alice Guo kasama ang kanyang Certificate of Candidacy at kanyang Voters Registration Records. Papang balita, inihayag naman ng Department of Justice na inaantay pa ng gobyerno ng Pilipinas ang desisyon ng gobyerno ng Timor-Leste sa magiging kapalaran ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves Jr. Sa gitna na rin ito ng mga nakabinbing deportasyon ni Teves at umano'y denial ng kanyang asylum request, ay sinabi ni Justice Secretary Miko Clavano na nararapat daw na igalang ang mga korte ng Timor-Leste. Sinabi din na Assistant Secretary Clavano na ang Timor-Leste ay isang sovereign country na mayroong sariling sistema. Sinusunod din anya ng gobyerno lahat ng tamang proseso at umaasa sa magiging magandang kalalabasan nito. Samantala, ipinagwalang bahala naman ng abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Tupacio ang hinggil sa umano'y deportasyon ng kanyang kliyente. Ito ay dahil wala pa silang anumang impormasyon sa status ng asylum request ni Teves at kung ito ay denied ba. Matatandaan nga na si Teves ang pangunahing akusado sa pagpatay kay Governor Roel Digamo at siyam na iba pa at iniuri din bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay hinatulang guilty beyond reasonable doubt ng Taguig City Regional Trial Court Branch 266 ang child rights defender na si Maria Salome Crisostomo Ohano dahil yan sa kasong rebelyon. Sa 56 na pahinang desisyon ng korte, sinentensyahan si Ohano na ang pagkakakulong ng 10 taon hanggang 17 taon at 4 na buwan. Matatandaan na inaresto si Ohano noong Nobyembre 14 ng taong 2021 na ang kapulisan na nakasuot ng simpleng damit na hindi nagpakita ng anumang identification dahil daw sa kasong rebelyon at dahil sa umunoy pagkakasangkot ni Ohano sa pag-ambush sa 2 military personnel sa Quezon Province noong 2005. Inihain ang kasong rebelyon laban kay Ohano noong taong 2006. Ayon naman sa desisyon ng korte na kilala umano ng testigo ng prosekusyon si Ohano sa nangyaring enkwentro noong 2005. Kaya sinabi ng korte na hindi ito kumbinsido sa alibay ni Ohano na nasa iba siyang lugar nang mangyari ang pag-atake na hindi naman sinusuportahan ng malinaw at kapanipaniwalang mga ebidensya. Samantala, sinabi naman ng korte na bigo naman ang prosekusyon na patunayang umakto bilang lider ng New People's Army si Ohano nang mangyari ang engkwentro laban sa puwersa ng gobyerno at bigo ding mapatunayan na si Ohano ang nag-utos sa iba pang miyembro ng naturang rebelding grupo. Sa kampo naman, Ohano, sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Fenella Hukum na iaapila nila ang naging desisyon ng naturang korte. Mananatili naman ang child right activist sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City matapos makansila ang kanyang piyansa. Si Ohano ay isang executive director ng Women's Crisis Center mula taong 2000 hanggang 2007 at naging national director ng Philippine Against Child Trafficking mula taong 2008 hanggang sa kasalukuyan. Noong nakalipas sa taon, kinilala pa siya ng United Nations Women Philippines para sa kanyang pagsusulong para yan sa karapatang pantao at ginawaran ng titulong Feminist Champion Against Gender-Based Violence. Sa ibang balita naman, suportado ng mga leader ng Kamara de Representantes ang pagsasampa ng kaso ng gobyerno laban sa China, kaugnayan ng mga iligal nitong ginagawa sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Hil Bongalon na dapat lamang naigiit ng Pilipinas ang pagmamay-ari nito sa West Philippine Sea. Ang pahayag na ito ng mambabatas ay nag-ugat sa pahayag ng National Security Council na nangangalap na ito ng ebidensya na gagamitin sa pagsasampa ng panibagong kaso laban sa China kaugnay ng mga iligal nitong aksyon sa West Philippine Sea. Ayon sa National Security Council, ang mga ebidensya na makakalap nito ay ipapadala sa Department of Justice maging sa Office of the Solicitor General para sa susunod na legal na hakbang na gagawin ng Pilipinas laban sa China. Kung matatandaan, taong 2013 ay naghain nga ng reklamo ang Pilipinas laban sa China. Lumabas ang desisyon ng Arbitral Tribunal na nagbasura sa 9-dash line claim ng China at sinabi na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Iginiit naman ni Deputy Majority Leader at PBA Party List Representative Margarita Attorney Migs Nograles ang kahalagahan ng mga ebidensya sa pagtugon sa gagawing aksyon kaugnay sa isyu sa West Philippine Sea. Para naman kay Assistant Majority Leader at Manila 1st District Representative Ernex Dionisto Jr. na anumang ebidensya daw ay makakatulong yan sa kaso laban sa pambubuli sa ating bansa para ipaglaban ang ating soberanya. Oras, 15 minuto makalipas ang 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong si dating Majority Leader Joel Villanueva abay pinag-aaralan ang posibilidad ng pagsapi nito sa minority block ng Senado. Ito namang si dating Senate President Zubiri abay sinabing pinag-aaralan ng kanilang grupo na maging independent block. Tatawagin namang Magic 7 ang kanilang samahan. Ayon yan sa isang senador o partikular na ni Joel Villanueva. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Pinag-aaralan na ni dating Senate Majority Leader Joel Villanueva ang posibilidad ng pagsapi sa minority block ng Senado. Ang pahayag ni Villanueva ay kasunod na rin ng kanyang pagbaba sa pwesto bilang Majority Floor Leader. Ayon pa sa senador, maraming options o pagpipilian para sa kanila at nakausap na rin niya si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III tungkol sa usapin. Bukod dito, meron din anya mga komite sa Senado na inaalok sa kanya ng bagong pamunuan. Ngunit matatanda ang inalok ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada kay Villanueva ang pagiging chairman ng Labor Committee. Well, it's still, we're still studying all possibilities. Ang daming options available for us. Especially for me, on my end, I could only speak for myself, of course, na pwede akong mag-minority. And nag-usapan din namin ni Sen Coco yan. If others will join me, what's gonna happen? And also, I think we have enough time to decide on it. Magbe-break na rin lang in 2 days. So, we have enough time. Sa bukod namang panayam, sinabi ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na pinag-aaralan ng kanilang grupo kung magiging independent block na nangangahulugang hindi kasapi ng majority block at minority block. Posible anyang tawagin ang kanilang grupo na Magic 7 na kinabibilangan ni na Senators Villanueva, Loren Legarda, Sherwin Gatchalian, Javier Hercito, Sani Angara at Nancy Binay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Nais namang ilunsad ng Department of Social Welfare and Development ang pagpapatupad ng hybrid digital payouts para yan sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation na programa ng naturang ahensya. Ito ay matapos na maisagawa ang Memorandum of Agreement na nilagdaan ng DSWD katuwang na ang isang government bank. Pinangunahan nito ni DSWD Secretary Rex Gatchalian habang kasama rin sa naturang paglagda sa kasunduan ang State Bank President na si Lynette Ortiz at Vice President Attorney Nicolas Tolentino.
Layunin nila sa ilulunsad na pilot implementation na mas masiguro na ligtas, mas mabilis na proseso at upang mas maging accessible din ito para sa mga benepisyaryo ng naturang programa. Samantala, plano naman na masimulan na ang naturang hybrid digital payout sa ilang mga rehiyon kabilang na ang Region 2 o Cagayan Region, ang Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon at sa National Capital Region. Samantala, kabilang ang siyam na lungsod sa Pilipinas sa largest urban economy sa buong mundo. Batayan sa inilabas na datos ng Oxford Economics Global Cities Index. Nakuha ng Manila ang ika-256 na pwesto, pang-436 naman na pwesto ang Cebu, habang pang-487 naman na pwesto ang Cagayan de Oro at nasungkit din ng Davao City ang ika-500 pwesto. Nakasama rin sa largest urban economies ang Angeles City, Bacolod, Dagupan, Zamboanga at maging ang General Santos. Ayon sa Oxford Economics Global Cities Index, ibinatay nila ang ranking sa 5 kategorya katulad ng ekonomiya, human capital, kalidad ng buhay, kapaligiran at maging ang governance. Kaugnay nito, nanguna sa 2024 Global Cities Index ang New York, nasimda naman ng London, San Jose, Tokyo at Paris. Kasalukuyan nasa Pilipinas si Queen Maxima ng Netherlands bilang United Nations Secretary General Special Advocate for Inclusive Finance for Development. Para sa kanyang 3 araw yan na pagbisita para itaguyod ang financial inclusion. Partikular ngang binisita ni Queen Maxima ang mga itinuturing na traditionally underserved groups gaya ng mahihirap, kababaihan, maliliit na magsasaka at maliliit din na negosyo sa ating bansa. Sa unang araw ni Queen Maxima sa bansa, kanyang binisita nga ang Talim Island sa isang remote island sa bayan ng Binangonan at Cardona sa Rizal, kung saan ang mga residente ay humaharap nga sa ilang mga hamon na magkaroon ng access sa mga financial services. Para matugunan nga ang naturang problema ay nagbigay ng ang isang finance-oriented rural bank ng iba't ibang financial services tulad ng payments, savings, credit at insurance sa naturang remote community. Sa biyaheng ito ng Reyna ng Netherlands, kinausap din niya ang mga miyembro ng Fisherfolk community para makita kung paano nagawang mas maganda pa at accessible ang financial services sa naturang lugar. Sa isang media briefing matapos ang kanyang unang araw sa bansa, kanyang sinabi na nalaman niya ang mga improvements sa Talim Island kung saan nagawa pa na mas mailapit sa mga residente doon ang financial services. Isa nga sa malaking improvements na nakita ni Queen Maxima sa may Talim Island ay ang paggamit ng mobile application na Connect to Card, kung saan maaari na nilang ma-access ang financial services mula sa kanilang phone. Ibinahagi din nito na sa kanyang mga nakausap na mga mangingisdang Pilipino ang tungkol sa 5 uri ng insurance na mayroon na sila, kung saan isa nga dito ay ang hospitalization insurance. Dahil isaan niya sa pinaka-inaalala ng mga Pilipino ay ang medical expenses, kaya't malaking tulong anya ang financial services para sa maraming tao. Samantala, walang nakikitang mali si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barber sa isinasagawang public consultation ng Senado kaugnayan sa panukalang Economic Constitutional Reform. Sinabi ng mambabatas na mahalaga ang konsultasyon sa paghubog ng opinyon at pagpapasya sa pag-amyenda ng Restrictive Economic Provision ng 1987 Constitution. Aniya, kinakailangang malinaw na maipaliwanag sa publiko at upang tunay na maunawaan ang layunin ng isinusulong na pagbabagong pang-ekonomiya na para yan sa ikabubuti ng mga mamamayang Pilipino. Dapat din umanong maging malinaw sa publiko na hindi kasama sa isinusulong na panukala ang pagkakaroon ng reformang politikal na tinututulan naman ng marami. Binigyan din pa ni Barbers na ang pinakalayunin ng pagkakaroon nga ng reforma ay makalikha ng paraan na makatutulong upang dumami ang pamumuhunan at paglago ng ekonomiya nang hindi binabago ang pangunahing istruktura ng pamahalaan.
Ang Senate Subcommittee on Constitutional Amendments at Revision of Codes ay nagsimula na magsagawa ng regional consultations on economic chacha sa Baguio City noong Mayo 17. Layunin ng hakbang na ito na makapangalap nga ng pananaw ng publiko kaugnayan sa panukalang pag-amyenda sa Economic Constitutional Provision, partikular na ang Resolution of Both Houses No. 6. Ang Resolution of Both Houses No. 6 ay inakda naman ni Senador Juan Miguel Zubiri, Senador Loren Ligarda at maging ni Senador Sani Angara na payagan nga ang Kongreso na magdesisyon sa pagbabago ng foreign ownership restriction sa sektor ng mga public utilities, higher education at advertising. Marso nang aprubahan naman ng mababang kapulungan ng itong ang kaparehong panukala o itong version nila na Resolution of Both Houses No. 7. Nilalayon ng bill na ito na umangkop sa mga pagbabago na sa pandaigdigang ekonomiya habang pinangangalagaan naman ang pambansang interes, panawagan sa mas bukas at mas matatag na ekonomiya na makalikha ng maraming trabaho at matiyak ang masaganang kinabukasan ng bawat mamamayang Pilipino. Patuloy pa rin ang isinasagawang system upgrade ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa lahat ng kanilang air traffic system. Ayon sa ahensya, inaasahan nilang matatapos ito sa ikatlong bahagi ng taon. Sagot ito ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa tanong kung kailan daw matatapos sa mga nagaganap na aberya sa kanilang mga sistema. Nagdudulot kasi ito ng mga flight delays at cancellation doon sa operasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Sa isang pahayag, sinabi ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na sumusunod lamang sila sa tamang proseso sa kabila ng pagnanais nito na matapos kaagad ang pag-upgrade. Batay nga sa datos, taong 2010 pa nagsinimulan nila ang paggamit ng naturang sistema. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong Consolidated Jeepney Drivers Nationwide abay umabot na sa higit 8.1% o ayon yan sa Department of Transportation. Ilang mga tsuper naman sinabing hindi makatarungan ang programa at walang solusyon sa hanap buhay nila. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Umabot na sa higit 8.1% ang mga jeepney drivers na nagpa-consolidate kaugnay ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Undersecretary Ferdinand Ortega ng Department of Transportation, napagkasunduan nila sa ahensya o nakasentro na lang ang mga susunod na hakbang nila sa kung papaano masusolusyonan ang mga problema ng unconsolidated jeepney drivers. Sa ngayon, wala pa rin umanong pagbabago at ang nakikita lang nilang problema ay ayaw na mga ito i-surrender ang kanilang mga prangkisa sa kooperatiba. Nauna nang iniulat na isinusulong ng ilang kongresista na bigyan pa ng palugit ang mga driver at hayaan ng mga ito na magpa-consolidate kapag nakita na nila ang magandang bunga ng programa. Pero binigyang diin ni Ortega na hindi na ito papalawigin dahil ilang beses nang nag-extend ng deadline hinggil dito. Very positive. Alam mo naman, any meeting as long as pinag-uusapan ay solusyon. Very positive po. Marami pong na-erase doon. Nandun ang LTFRB, DOTR, OTC, pati ibang government agencies. So sa dulo po, nag-agree kaming lahat na tutulungan natin lahat ng mga merong concerns para po, sabi nga, tuloy-tuloy na po yung ating programa. Ang operator na si Dionisio Bindo, iginiit na hindi makatarungan ang konsolidasyon at wala itong solusyon sa kabuhayan nila. Panawagan niya na ibasura na ang programa dahil ito raw ay panghaharas sa hanay nila sa transportasyon. Ikwinento ni Dionisio na kamakailan lang ay hinuli siya habang namamasada at hinanapan ng mga dokumento na nagsasabing consolidated siya. Nang wala umano siyang maipakita ay pinagbabaklas ang kanyang plaka. Hindi naman daw sila tutol sa modernization pero kontra sila sa pagsuko ng kanilang mga prangkisa at posibilidad na magbayad ng mga modernized unit mula sa ibang bansa na nagkakahalaga ng aabot sa 2.9 million pesos. Sinasabi ko, Pangulo mo Bongbong Marcos, noon nung nangangampanya ka, anong sinabi mo noon? Ayusin nyo mga unit, hindi kayo matatanggal sa hanap buhay nyo. Ito po, bakit ganito na po ang nangyayari ngayon? Ilang beses na kami nananawagan na hindi nyo pinapansin. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo
Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Catch-up time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, kumuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating kasamahan sapagkat babalikan natin ang linya ni Bombo Juana sapagkat ito nga hong forest cover umano ng Pilipinas umakyat na ng halos 5.6%. Ayon yan sa Department of DNR. May buong detalye mga kabombo si Bombo Juana Martinez. Umakyat ng halos 5 hanggang 6% ang nadagdag sa naitala ng Department of Environment and Natural Resources na forest cover sa Pilipinas. Ayon sa ahensya, mayroon umanong programa ang nakaraang 2 administrasyon na tinawag na National Greening Program kung saan dito nila kinalap, binantayan at sinuri ang mga naging progress nito sa pamamagitan ng mode sensing at satellite imagery. Inihayag naman ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Yulo Loizaga, mayroong bahagyang pagtaas ng forest cover sa ating bansa at ito ay batay sa pag-aaral ng National Mapping and Resource Information Authority sa tulong ng United States Forest Service. There has been a very moderate increase in our forest cover, about 5 to 6%, towards 5 most particularly. But the quality of the forest is what we're after. In some of our protected areas, for example, we're doing assessments now in terms of the forest cover. And we're working with groups like UPLB, specifically the group of Dr. John Pullian, who's both a very well-known forest science expert. And what he has discovered, in fact, is that while there has been a slight increase in some areas, there has also been an increase in what they call fragmentation. So, hindi masyadong dense, medyo nagsisparse siya. Dahil dito, kinakailangan pa rin umanong patuloy na antabayanan ang kalagayan nito dahil sa pagtaas ng nasabing fragmentation ay maaaring magdulot ito ng pagkawatak-watak ng mga tirahan ng wildlife. Maaaring mahirapan dito ang mga hayop at maaaring magresulta ng pagbabago ng mga ecosystem processes na may posibilidad ding magkaroon ng negatibong epekto sa ating mga kagubatan. Habang may epekto rin ito sa ecosystem services sa ating bansa, partikular na sa soil erosion control at flood control dahil ang naturang pagtaas ng fragmentation o pagkawala ng natural water absorption ay nagdudulot ng hirap sa kagubatan dahil nababawasan ang kapasidad ng lupa na sumipsip ng tubig. Ito ang ilan sa inilahad ni Loizaga na kahaharapin nating mga problema kung sakaling magpapatuloy ang pagtaas ng fragments at hindi mapapanatili ang magandang quality ng ating mga kagubatan. Para sa Bombo Network News, Bombo Juana Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Itinigil ng United Nations ang pamamahagi ng pagkain sa may southern Gaza City sa Rafah matapos na maubos na ang supply at hindi ligtas na security situation din doon dahil sa lumalawak pang military operation ng Israel. Ayon sa United Nations World Food Program, nauubusan na ito na may bibigay na pagkain para sa mga Palestinong naiipit sa kaguluhan na nasa Central Gaza kung saan daan-daang libong katao ang naninirahan sa kasalukuyan. Kaugnay nito, nagbabala ang United Nations na nakaamba daw na mag-collapse ang humanitarian operation sa naturang teritoryo. Ginawa nga ng United Nations ang naturang babala sa gitna na rin ng nagbabantang paghiling ng arrest warrant ng Top War Crimes Court sa buong mundo na ICC o International Criminal Court target ang Israel at Hamas leaders. Base sa United Nations, nasa 1.1 milyong katao doon sa Gaza na halos kalahati naman ng populasyon ang nakakaranas ng kagutuman at nasa bingit na ng taggutom. Bombo Sports News.
NBA update pa rin mga kabombo, naging maaksyon ang unang pagharap ng Indiana Pacers at Boston Celtics sa Eastern Conference Finals ng NBA. Umabot kasi sa overtime ang laro dahil yan sa agresibong performance ng magkabilang panig. Sa umpisa pa lang kasi nakuha agad ng Celtics ang kalamangan sa 34-31 bago makahabol itong ang Pacers sa ikalawang quarter ng laro. Nakapuntos ng 36 points si Jason Tatum at 15 points naman kay Derek White para yan sa Celtics. Habang nagtala naman si Tyrese Haliburton ng 25 points at 24 points naman mula kay Pascal Siakam para sa Pacers. Sa huli, nakuha ng Celtics ang buena manong tagumpay makaraang magtapos ang laban sa score na 133-128. Sa karagdagan pang balita ay tinutulak ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan ang pagpasa sa Kamara sa panukalang nag-uutos ng biannual consultation sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan at Homeowners Association sa kanika-nilang nasasakupan upang matiyak na magkaroon ng regular na komunikasyon. Ayon sa mambabatas, nakalinya sa panukalang House Bill 10386 na naglalayong mapahusay ang access ng Homeowners Association sa kanilang mga lokal na pamahalaan at pagbutihin pa ang paghahatid ng mga serbisyo para sa mga tao. Ipinunto din ni Yamsuan na ang LGUs at Homeowner Associations ay maaari daw na maging epektibong partners sa pagtugon sa mga mahalagang issue na may kaugnayan sa kanilang mga komunidad. Inihain nga ni Yamsuan ang panukalang batas matapos na makipagpulong sa iba't ibang Homeowners Association sa may Parañaque City. Sinabi din ng kongresista na ang pagtatatag ng mekanismo ng komunikasyon na ito ay hindi lamang magreresulta sa isang mas napapabilang na proseso ng paggawa ng desisyon sa mga isyu na nakakaapekto sa parehong mga may-ari ng bahay at kanilang mga lokal na pamahalaan, kundi makakatulong din ito para sa mga lokal na pamahalaan na agad na humingi ng tulong sa 24,700 na rehistradong Homeowners Association sa ating bansa, lalo na sa panahon ng emergency. Naalala din ng kongresista na nitong kasagsagan nga ng pandemya ng COVID-19, ginamit ng gobyerno ang mga Homeowners Association sa pagpapatupad ng community quarantine at health protocols. Gayon din sa pagpapakalat ng kaukulang impormasyon kung paano masusugpo ang pagkalat ng virus. Ang Homeowners Association nga ay maaari ding tumulong sa mga local government units sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Sa ilalim ng panukalang batas, ang bawat LGU ay dapat daw na makipag-ugnayan sa kanilang mga Homeowners Association sa pagtatakda at pag-schedule para sa 2 beses sa isang taon na konsultasyon. Samantala mga kabombot ka Sir Nation, iginiit naman ng Department of Health na hindi pa rin kailangan na magpataw ng anumang travel restriction o iutos nga itong paggamit muli ng face mask. Ginawa ng ehensya ang naturang pahayag kasunod dyan ng mga ulat ng muling pagtaas nga ng kaso ng COVID-19 sa bansang Singapore. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Health na ang pakikipag-ugnayan sa mga international health authorities at ang mahigpit na pagbabantay ng Bureau of Quarantine sa mga points of entry ng buong bansa ay sapat sa ngayon. Ayon sa ahensya, walang scientific basis para magpatupad ng travel restriction sa anumang bansa. Sinabi nito na mga karaniwang pag-iingat tulad ng paghuhugas ng kamay, pag-iwas sa mga tao at pagpili ng magandang daloy ng hangin ay sapat na pag-iingat upang hindi mahawaan ng naturang virus. Batay nga sa datos ng Singapore, mayroong 25,100 na kaso ng COVID-19 na itala mula buwan ng Mayo 5 hanggang Mayo 11 ng kasalukuyang taon, kumpara yan sa 13,700 na kaso lamang noong nakalipas na linggo. Nananatili namang mababa ang kaso ng COVID sa Pilipinas kahit wala dapat na ipag-alala. Samantala sa ibang balita, patay ang isang 21 anyos na lalaki matapos itong aksidenteng mabaril ng kaniyang teenager na kaibigan sa may barangay Tabunan, Bago City sa Negros Occidental. Ayon sa pulisya, dumating ang biktima sa may bahay ng kanyang 17 anyos na kaibigan habang siya at ang kanyang kaibigan ay nagwawalis lamang ng sahig.
Hiniling umano ng biktima sa minor de edad na kunin ang baril ng kanyang stepfather. Gayunpaman, nang ibibigay na sana ng minor de edad ang baril sa biktima, hindi sinasadyang nahila nito ang gatilyo na naging sanhi naman ng aksidenteng pagputok nito sa biktima. Tinamaan ang biktima sa noo at dinala sa South Bacolod General Hospital. Batay nga sa report ng pulisya, namatay ang biktima dakong alas 2:14 ng madaling araw noong araw ng Lunes. I-turn over naman ng minor de edad sa Women and Children Protection Desk para sa kaukulang disposisyon at nasa kustudiya na ng pulisya ang naturang baril. Patuloy naman na iniimbestiga ng pulisya ang naturang insidente. Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya sapagkat itong Butuan City abay isinailalim na sa state of calamity dahil yan sa extreme water shortage. May buong detalye ang Bombo Radyo Butuan. Isinailalim na sa state of calamity ang Butuan City dahil sa extreme water shortage na dala ng El Niño phenomenon na siyang dahilan ng wala ng tubig ang water source sa Butuan City Water District, ang Tagibo Watershed. Ayon kay Michiko de Jesus, tagapagsalita ng Butuan City Local Government, inaprubahan kahapon ang sangguniang paglusur Resolution number 16-244-2024 dahil sa naranasang way below normal rainfall ng lungsod sa loob ng 3 buwan na nakakontribute sa naranasan ngayong krisis ng tubig. Nakasaad sa resolusyon na ang kakulangan sa supply ng tubig ay nakaapekto na sa 50% population ng lungsod at 30% naman sa agricultural, business at industrial sector na nangangailangan ng emergency assistance. Magbibigay din ito ng kapangyarihan sa local government at sa mga apektadong barangay na ma-access ang 30% na kanilang quick response fund para sa ipatutupad ng mga proyekto, programa at mga aktibidades na inaasahang makakatulong sa pagresolba sa krisis sa tubig. Sa ngayon, ang ating Butuan City ay under state of calamity. Ito ay lumabas kahapon dahil sa matinding init na ating nararanasan ngayon. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan, para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Benzi Barasan nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga pulis daw doon sa Iloilo abay nakuhanan ng video na natutulog umano habang naka-duty. Doon sa police station naman isinara pa umano. Alamin po natin ang kabuuan ng balitang niyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ngayon ang investigasyon hinggil sa mga pulis sa San Enrique Municipal Police Station sa Iloilo na natutulog umano habang naka-duty. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Colonel Bayani Razalan, Director ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nito na kaagad siyang nagpatawag ng pagpupulong kasama ang mga hepe ng lahat ng kanilang mga units kasunod ng pagkalat ng video ng nasabing police station na walang tao kahit na may humihingi na ng tulong sa labas ng kanilang gate. Ayon kay Razalan, hindi pinahihintulutan ng mga pulis na matulog habang naka-duty upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang area of responsibility. Anya pinahintulutan lamang na magsara mga istasyon na malapit sa mga lugar na may presensya ng communist terrorist group kagaya na lamang ng Alibudyan at Maasin Municipal Police Station. Nilinaw ng opisyal na ang bawat pulis ay may responsibilidad na magbantay sa kanilang istasyon at sa nasaksakupang lugar at hindi dapat na natutulog. Hininga naman ang paliwanag ang hepe ng San Enrique Municipal Police Station na si Police Captain Iril Don Parcon sa nasabing pangyayari. Napanood ko yung video, I directed the my Provincial Investigation and Detection Branch Chief, ang ating 7, to let the Chief of Police explain in writing on the viral video. So pina-explain namin sa in writing, then as of now we are waiting for her reply. Yung letter na i-send dito sa based doon in answer to the memo that I sent to her. Si Police Colonel Bayani Razalan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ito namang lalaking dumalo sa fiesta, abay tinambangan at pinagbabaril patay dyan sa may San Mariano, Isabela. Ang buong detalye ay hatid sa atin ng Bombo Radio Kawayan. Patay ang isang lalaki matapos natambangan at pagbabarilin sa barangay di Buluan sa bayan ng San Mariano, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Francis Patad, ang hepe ng San Mariano Police Station ay niya na pasado alas 4 ng hapon naganap ang pamamaril na ikinasawi ng biktima na si Reynaldo Alfante na residente ng barangay Minang, San Mariano, Isabela. Anya nagpunta lamang sa barangay di Buluan ang biktima para makifiesta nang siya ay tambangan at pagbabarilin habang lula ng kanyang tricycle. Pauwi ang biktima sa barangay Minangas nang parahin ng sospek ang tricycle at doon pinatay ang biktima. Kaagad naman na naaresto ng mga kapulisan ang nasa likod ng pamamaril patay sa biktima na kinilalang si Domingo Barraquio, kapitbahay rin ng biktima at residente ng barangay Minanga. Dagdag pa ni Police Major Patad na paghihigante ang dahilan ng sospek kung bakit niya nagawa ang pangyayari. Anya binubugbog umano ng biktima ang sospek kasama ang iba pa nilang kaibigan sa tuwing nalalasing ang mga ito. Samantala ayon naman kay Jove Alfante, anak ng nasawi, kanyang sinabi na walang katotohanan ang paratang ng sospek na binubugbog siya ng kanyang ama. Anya posibleng may sama ng loob ang sospek sa kanyang ama dahil sa isang pangyayari noon at dinamdam ito ng sospek. May eyewitness tayo, may nagturo kung sino yung bumaril, hinanap po namin. Tapos, eventually, umamin naman. Yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Angelica Morales. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Miyembro naman ng New People's Army patay sa engkwentro laban sa militar doon sa bayan ng Moises Padilla sa Negros Occidental. Alamin pa natin ang kabuuan ng balitang yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Patay ang isa manong miyembro ng Central Negros 1 ng New People's Army sa nangyaring sunod-sunod na sagupaan sa gitna ng 62nd Infantry Battalion ng Philippine Army at New People's Army sa barangay Quintinremo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon na Mayo 21. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, pinuno ng Division Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, ang unang sagupaan ang nangyari bandang alas 6:30 ng umaga at ang sunod naman ay bandang alas 8:30 ng umaga. Ayon kay Javines, ang nakasagupa ng tropa ng 62nd Infantry Battalion ay 7 mga remnants ng Central Negros 1. Ang engkwentro ang nagtagal ng 10 minuto. Bilang resulta ng sagupaan, na-recover ang bangkay ng namatay na miyembro ng NPA. Ang namatay ay kinalang si Richard de la Peña alias Rocky at residente ng sitio Inangaw sa barangay Quintinremo, Moises Padilla. Na-recover sa encounter site ang M16-1A rifle at isang magazine na loaded ng 20 serviceable rounds, isang bandolier na may 2 magazines para sa M16 rifle at 20 serviceable rounds at ang subversive documents. Miyembro din siya ng Central Negros 1, identified ng ating mga action agents at mga former rebels. Yun pa in-investiga natin, wala pa tayong data as to edad, kaya nakuha pa lang natin is yung pangalan niya at kung taga saan siya. Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fital Shario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo dyan sa may Bicol Region. Itong mahigit 18 million cubic meters ng volcanic deposit sabay nailabas na ng Bulkang Mayon. Subalit pinaghahandaan pa rin ang panahon yan ng tag-ulan. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Sisimula na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga paghahanda kaugnay ng inaasahang pagpasok ng panahon ng tag-ulan na ayon kay resident volcanologist Dr. Paul Alani sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nakahanda na ang mga hazard maps upang mabantayan ang posibleng maapektuhan ng pinangangambahang pagdausdos ng lahar. Batay sa pinakahuling tala ng ahensya, mahigit 18 million cubic meters na umano ang nailabas ng Bulkang Mayon, subalit hindi anya nagkaroon ng malalakas
malakas na mga pag-ulan simula noong 2023 eruption na posibleng nananatili umano sa slopes ng bulkan ng naturang mga deposits. Kaugnay nito ay muling pinaalalahanan ni Alanis ang publiko na iwasan ng mga river channels ng Mayon Volcano. Samantala, pinawi naman ng ahensya ang pangamba ng publiko sa tumataas na rockfall events dahil wala naman anyang nakitang indikasyon na mayroong umaakyat na magma. Posibleng dahilan umano nito ang instability ng lava o mga bato na inilalabas ng bulkan. Dagdag pa nito na sa kasalukuyan ay mahaba-habang obserbasyon pang kinakailangan bago maibaba sa alert level 0 ang bulkang Mayon. More than 80 million cubic meters yung inilabas na volcanic deposits ng Mayon Volcano. And ang iwakasan lang talaga natin is of course yung mga ilog or mga river channels na nagbubula doon sa Mayon Volcano. Lahat ng pwedeng daanan ng mga lahar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Rancho Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pagtugon naman sa agrikultura at iba pang mga sektor, pinaigting pa rin laban sa El Nino kahit papasok na ang La Nina sa Pilipinas. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hinikayat ang Task Force El Nino ang mga magsasaka at ibang sektor na maghigpit sinturon pa rin kahit pahina na ang matinding tag-init na humagupit ng husto sa bansa. Ginawa ni Task Force El Nino spokesperson Villarama ang pagpaalala kahit sinabi ng DOST Pag-asa na nasa 69% ng papasok ang La Nina phenomenon bilang kapalit sa El Nino na nagpayuko ng husto sa sektor ng agrikultura, ng pagsasaka, pangingisda at sa mga hirap na pamilya sa mga laylayan. Sinabi ni Villarama, hindi kasi matiyak ng State Weather Bureau kung mangingibabaw ang malaking porsyento ng mga pagulan kahit La Nina o mas mangingibabaw pa rin ang epekto ng tagtuyot. Anggit ng task force na nasa strong at mature category ang El Nino na tumama nitong taon kaya hindi dapat magkampante ang sektor ng sakahan ng bansa. Bagamat hindi umano masyadong matindi ang epekto ng tagtuyot nitong taon kumpara noong nakaraang 1997, taong 2009 at 2015 dahil sa nailatag na intervention ng kasalukuyang Administrasyong Marcos Jr. Magunitang patuloy ang pag-akyat ng mga bilang ng mga lugar na nadeklara ng state of calamity sa buong bansa habang bilyong-bilyong piso na ng pinsala ang naitala simula nang tumama ang hagupit ng El Nino. Kakalahin niya pero hindi pa po sapat yung ulan na matatanggap natin kasi ang El Nino is we receive below normal or way below normal rainfall. Sa La Nina, excess rainfall pero baka hindi pa rin po talaga sapat yung ulan na matanggap natin, although La Nina na siya. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 7 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha pa rin tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Akit tayo dyan sa may Baguio. Itong rat catching challenge abay kasalukuyang ipinatutupad sa City of Pines para malabanan nga itong pagtaas naman ng kaso ng leptospirosis ngayong nalalapit na rin nga itong panahon ng tag-ulan. May buong detalye ang Bombo Radio Baguio. Hinihikayat ngayon ng Public Order and Safety Division ang mga residente ng Baguio City, lalong-lalo na ang mga vendors at buyers sa merkado publiko na makisa sa ipinapatupad na Rat Catching Challenge. Sa panayam ng Bombo Radio kay Market Supervisor 4 Cesar Emilio, sinabi niya na layunin ng Rat Catching Challenge na mapanatili ang kalinisan sa merkado publiko at ang kaligtasan ng mga nagtitinda at mamimili laban sa mga sakit na maaaring makuha sa mga gumagalang daga. Para mas mahikayat ang publiko na makilahok sa naturang programa, magbibigay ang lokal na gobyerno ng papremyo.
Ang makakahuli ng pinakamaraming daga ay makakatanggap ng 25,000 pesos cash bilang first prize, 15,000 pesos cash naman sa second prize, 10,000 pesos cash ang third prize at 5,000 pesos ang last prize. Ayon kay Market Supervisor Emilio, ang mga mahuhuling daga, buhay man o patay, ay dadalhin muna sa isang collection point bago may turnover sa Baguio City Veterinary Office. Ang focus ng rat catching challenge natin ay to eradicate pest dito sa market at saka sa mga private properties including the market premises. At ito po yung para sa, siyempre, ito ay isang programa para malinisan at saka matanggal ang mga agam-agam regarding dito sa leptospirosis, especially ngayong tag-ulan. Matatanda na nag-umpisa ang rat catching challenge noong Lunes, Mayo 20 at magtatapos ito sa Agosto 31 ng kasalukuyang taon. Una nang naipatupad ang rat catching challenge sa City of Pines noong taong 2020 sa pangunguna ni Mayor Benjamin Magalong para mapigilan ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 7 ay binunyag na 90.93% na ang consolidated sa Central Visayas at may mga na-issuehan na rin daw ng show cause order. Kaugnay niyan may pag-ulat ang Star FM Cebu. Iniulat ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 na 90.93% ng mga prangkisa ng public utility jeepney sa Central Visayas ang consolidated na. Inihayag ni Ronaldo Elnar, Chief Transportation Development Officer ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7, na ang natitirang 9.7% ay mga hindi na roadworthy na mga units, mga operators na hindi na gusto mag-operate, at mga hindi sumali sa mga kooperatiba o korporasyon. Sinabi pa ni Elnar na nag-issue na sila ng show cause order at 5 pa lamang ang kanilang napadalhan. Gayunpaman, patuloy pa anya ang paghahanap nila sa mga operators na unconsolidated para ma-issuehan din ito. Idinagdag pa niya na sa halip na magsagawa ng roadside inspections at enforcement operations, sinusuri ng ahensya ang mga records sa lahat ng rehistradong public utility jeepneys na umabot sa 11,000 units at inihambing ang mga ito sa pinal na listahan ng mga consolidated units. Inamin pa nito na malaking hamon sa kanila ang pag-issue ng mga show cause order dahil sa may mga operators na hindi kompleto ang address at may nagpalit ng address na hindi naiulat sa kanilang opisina. Ang pangunahing kontrol lang umano nila sa mga hindi unconsolidated ay hindi sila magbibigay ng confirmation na gagamitin bago magparehistro. Ang total nga consolidation sa Region 7 is 90.93%. Almost 100%. Mga unconsolidated units. So far, ay 5 operators nga nasumuna. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, abay nais namin kayo muling imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center na matatagpuan mismo dito sa Makati City, abay maaari rin po ninyong matunghayan. Ito ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa pamamagitan ho ng ating mga social media platforms. Ang Bombo Radio Philippines ho ay available sa ating Facebook page na Bombo Radio Philippines, maging sa ating TikTok account at ating YouTube channel. Maaari po ninyong ma-download ito hong ating mobile application sa Google Play Store at maging sa Apple Store. At para naman ho sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon, abay ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Available ho ang ating mga istasyon para ho sa ating mga kababayang Ilonggo. Siyempre, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, maging ang Bombo Radio Bacolod at ang Bombo Radio Rojas. Sa ating namang mga kababayang mga Cebuano, abay nariyan rin ho ang Bombo Radio Cebu. Sa ating naman mga kababayang Aklanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Sa ating mga kababayang Waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban.
Mga kabomba ka Star Nation, inaanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto, sa gyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ang Metro Pacific Iloilo Waters nagpangayo sang pasensya sa kay Mayor Cherry Treñas. Si Mayor lang yung pangayuan nila sang pasensya pero mga konsumidor yayhan, may pasensya man sila lang pangayoon sa tinuig na sinilang kapaslawan sa pagtungod sa ilang primary mandate, primary responsibility to deliver potable water. Giplastar man rin sa Metro Pacific Iloilo Waters nga wala sila sang short-term solusyon sa El Nino. Pero ang naghatag pagin sila rin sang highlight karon banwa sa sininggin patawag nga pagsinapol sa Metro Pacific Iloilo Waters kay may isa sila ka officer nga nangin unethical, nangin unprofessional. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Nangayo ang pasensya kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang Metro Pacific Iloilo Water Bombo Cham bangod sa ila ng performance sa pagserbisyo sa tubig diri sa bahin sang Iloilo City ini matapos naging call out sang alkalde ang kapaltahan nila sa paghatag sang enough abis na tubig kag ginhimo sang opisina nga water boy ang city government. Sa interview diri sang Bombo Radio si Mr. Angelo David Aberba, Chief Operating Officer sa Metro Pacific Iloilo Water, hayag nga naintindihan nila ang reaksyon sang alkalde kag sila mismo frustrated man. Bombo Cham, suno diri kay Mr. Berba, ang ila pagaymuon diri, istorya ko, i-approach nila si Mayor Jerry Treñas kag i-explain sa alkalde ang mga programa na ginaobra nila para nga makaayo ang ilang serbisyo sa mga taga-syudad sa Iloilo. Pathag diri ni Mr. Berba, wala man sila mismo nag-expectar sa nga amuni kadako, amuni kabudlay, kag amuni nga level sang kun epekto sang El Nino
sa mga kabombo nato na diri nga pagpatag bombot siyam nga hindi man sila threaten kung yara iban nga mga water suppliers nga i-allow ni Mayor Jerry Tranias nga magsulod diri sa city kay amo nang kwa nila kumbaga ti open man kag kung may mga willing pagid magsulod mas makabuli ko ini sa mga kabombo naton. Kagati sa ilaman nga joint venture agreement kaging pamangkot naton diri bala bombot siyam kaga iban man nga mga katapos ang media kung nakuha nila bala nasunod nila ang joint venture agreement, ang mga terms and conditions, ang ila diri nga pagpatag, niara ko nun sila specific timeline nga ginasunod. So after 2 years, after 2 years abi, from now 2024, ang ila mga key performance indicators just like non-revenue water, pagkaayo sini, water availability, water pressure, kag water quality, malabot gid nila after 2 years. Kagati nagambal pagidiri si Mr. Garba na do unprecedented ni kuno ang growth kun ang pag-uswag sang city kay do madamo kuno condominiums, madamo ka mga high-rise buildings na tikinanglan sang tubig ang nag-appear. Kag ang iya pagidiri nga revelation bombot siyam, wala sila sang short-term solution when it comes sa nagakatabo kung ang El Nino state of calamity diri sa bahin sa Iloilo City kasi nagahulat sila ara ulan sa mga water sources nila na di makabulig sa pag-supply nila sang tubig. Kagati ang ginkastar nila diri ang mga projects, pipelines nila, pagkaayo bombot siyam. If ever may mga problema nga sa mga tubig bala, di ba kayo nakami rotation, mga rotation sa pag-supply sa tubig sa mga kabombo naton, ang hindi malabot kasi mga oras wala nga wala din sa tubig, ang tankering system nila ang ginapatuma nila sa mga kabombo naton. Kada dugang padre sa natungdan na ang tubig nga ginabaligyan nila or baligyan nila sa city is amo siya ang sobra or hindi siya makaapekto sa ilang operation bombot siya. Pamatiyan sa bala ang patasin diri sa nga pagpahayag ni Angelo David Berba sa nga Major City. Kami, we apologize to Mayor Trenias and to all our consumers. As mentioned, this is an extraordinary event that we are experiencing. El Nino is far worse than the last El Nino we felt last 2008. And we do acknowledge the frustration of the mayor. That's why our goal in the next few days, together with our partner Metro Iloilo Water District, is to approach Mayor and explain itong mga programa na nabanggit ko today. So we're hoping for everyone's understanding and yun nga, kahit kami sa Metro Pacific Iloilo Water are also frustrated, no, kulang supply namin, mahal ang aming bulk water, timelines. So siguro we'll be requesting also the government agencies na pagka mayroong mga project, siguro kahit papaano mapabilisan yung permitting process. Kasi nga, we're trying to catch up eh. And papaspasan namin to, sabi ko nga, in the next few months, mag-implement kami ng kulang-kulang 6 na project which would affect 10,000 water service connections or households. No? So, hihingi kami ng request sa either DPWH or City Engineering para mapabilis yung aming permitting. Para lang ma-address and somehow may supply namin sa aming mga customers and kay local government unit, no, itong problemang na-experience natin ngayon. Ito lang yung sinabi ko kanina, no? Natanong na yan kanina ninyo. Ang water distribution, again, on a legal standpoint, non-exclusive yan. So any party who are willing to distribute water in the city are most welcome. If it would alleviate the plight and the conditions right now in the city, we don't have regulatory powers to stop them and we welcome them. So let me just clarify, we welcome any party who would add to the solution ng city, no, in terms of water distribution. For us, this is not a threat. We welcome any solution dito sa Iloilo City.
And ang question nga lang sa amin is how fast can they deliver? Ang sabi ko nga sa amin, at least sa group namin, I can only speak for our company, we have clear plans on how we could resolve the problems. No? We have short-term plans. Again, we have recoverable volume of 10 million liters per day within the year, and we are planning to deploy modular treatment plants within the year. Next year, and by 2026, early 2026, we will be operating and commissioning the desalination plant, which will double our supply and capacity. No? And ito pa lang, the desalination plant will definitely improve the water service, water availability. Pagka nag-deliver sa amin tong desalination plant, Bombocham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Angelo David Berba sa Metro Pacific Iloilo Water. Tido kalulo man ni siya mag-eksplikar anong plastada ang naglabot sa punto unprofessional siya, Bombo Angel? Actually, Bombocham, ang natabo agi after sang press conference, in-approach naton si Mr. Angelo Berba o kung Angelo David Berba kung tani for one-on-one interview para sa mas nami kung tani nga quality sang audio kay do medyo mahangin dito kay na sa aircon probably sa mga kabombo naton kaga di para makuhaan taman sang statement directly or like aside sa press ko na do general statement sa mga kabombo naton kag iti lang pala mga utod nga clip pala Bombocham pero ang una diri nagahambal man ang natungdan nga balinya ti amo na dali nag-press con para kuno masabat ang mga pamangkot pero ti nagampala ko nga para kung tani isa mas klaro nga video and audio kay do medyo hindi namin itong audio kay Bombocham kaga upon checking man bala. So pag-approach natin sa iya amo tong ginhambal ko pero ti ang hambal niya nga may press con din ako nagpatawag sa press con para masabat ang mga pamangkot and then naghambal ko siya explain kay siya further na parang mas nami pala ang quality content ng audio pero ang hambal niya diri Bombocham na agin question niya nga malati obra mo man na or responsibility ko mala mo ng GS Bombocham nga kung tani ko naging obra ko and I explained to him nga the time nga ara ang press con or ginapatigaran ng press con nag-report ako kay Bombo Doni. Ati amo nang kuan man lang nga plastada nga rason nga wala ako kakuha sa video nga ba ko siya nga nakagwa ako nag-report ko rason nga tindo ko lang akong video amo na nga one-on-one interview and a very professional man Bombocham ang ako niya pag-approach diri si Mr. Angelo Berba pero ti ang natabo diri nga istorya nga ko nga nag-walk out pagit siya nga hambal niya nga ang ako obra dapat amo na nga mag-video, mag-record pero naghatag mo ko sa isang explanation tapos nag-walk out in siya kaga kuntan naka-explain man lang nga alang-alang nagid may meeting na ko 10 AM kaga mga kuan lang bala Bombocham do malulu lang ko tani bala nga paathag kung amo gid man ni ang nagadali abi si Mr. Berba pero with this one do gingkatibot man nga amo nang approach kag di minabatian kita nga storya nga ako no nagapatawag pa sa press con nga pwede man ako no ka send ka lang marketing Bombocham. What do you mean by marketing? Mga press release mga amo ng plastada. Hindi sila kabalo magsabat direkta sa mga palamangkutanon. Ano kulbaan sa pamangkot sa Bumbuao? Amo na gani Bombocham white man ang iban to gani medyo nag-isa man to sila sang iban nga mga news outlets pa no like mga question taman kinagamangkot kita diri nga kung threatened bala sila nga if ever i-allow ni Jerry Trenias nga magpasulod sang iban nga mga water distributors diri sa Iloilo City katambal nila hindi man gani kung sila threatened pero with this one si Mayor dali mismo na recognize nga hindi maayo ang ilang pagserbisyo ano pagitayahan di ang mga pumuluyo sang siyudad nga nagahulat man ang kuntani isang pamangkot or sabat sa mga palamangkotano nila directly halin mismo ang ginaplastar nila diri Bombocham mga proyekto nila nga with the timeline nga giplastar nila sa aton mga after 2 years pa before ini siya mapuslan sa mga kabombo naton. All right.
ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Alright, anyway, sa aton sini nga mga kabombo, with this issue karon, no, nga batian taman to sa statement ni sino ganito, ni Mr. Berba, no? Berba, Angelo David Berba, ang Chief Operating Officer sa Metro Pacific Iloilo Waters. Now, may mga pila ka punto diri nga sila nga ginhambal, sila nga ti mas worse kunong El Nino subong ikumparar mo last year sa aton sini nga mga kabombo. Kung sa mga kasubong sina iya nga mga whereases sa aton sini nga mga tagpalamati daw mahambal tayo nga palusot na lang ila sa Metro Pacific bala. Nga wala kami gi-expectar nga worse gali ang subong iya nga El Nino ikumpara mo ano ang ekspektaron sinisang tagsaabi or anong ekspektaron mo? Granting for the sake of discussion nga ti amo sina ang imo sini nga ginatrabahuan yara ikaw sa water distribution utility. So may major effect gid ri ang El Nino phenomenon. So balibaran mo lang yang why namon gina-expectar nga amo sini ang epekto sang El Nino nga worst pagid gali ang epekto sang El Nino ikumpara mo sa nakaligad sini nga tuig. Daw kung ako'y maghambal, do hindi halambalon, no? Parang hindi nababagay na what do you call this? Justification coming from the Chief Operating Officer to say na worst or far more worst ang El Nino ngayon ikumpara nung nakaraang taon. Kag sa aton sini nga mga kabombo 2019 pa ang joint venture sang Metro Pacific Iloilo Waters kag or sang Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District. Kag karon mahambal pagid sila nga may specific timeline sila nga ginasunod nga nagakinahanglan pagid sila sang another 2 years para nga makumpleto ang kung ano man iya nga klase sa mga proyekto ning ila. Sa aton sini mga kabombo. So, pahulaton pagid kita, paantoson pagid kita sang duha pagid katuig para nga ti maplastar kag ma-reconcile or ma-materialize na nilang ila sini nga mga grand design to improve their service sa aton sini nga mga kabombo. Nga wala na kuno sang non-water revenue, ara kuno maayo kuno ang water availability, ang water pressure ma-improve pagid sa aton sini karon niya mga kabombo. Kag daw kasubong iya nga nagagwa pa nga sala payas ang syudad sang Iloilo kay unprecedented kuno ang progreso ng development sang syudad. My goodness. Anong abi mo sa syudad? How? Ara sa disyerto? Bisan ara gani sa disyerto, grabe ang pag-umwag, grabe ang pag-uswag. Anong abi mo yan sa syudad sang Iloilo, Mr. Pilido? Berba? Anong abi mo diri sa mga taga-syudad sa syudad sang Iloilo? Mga pulubi kami dire? Kibot kay mo iya kay bisan diin lang daw uhong nga mayara sang kondominium? Damo sang nagapatindog diri sang hindi lang kay 3, hindi lang kay 4, pila na diri ang mga 5-star hotel? Nagadugang ang mga private hospital? Nagadugang pagid ang mga subdivision? Kampiyon ang mga building?
Oh? Di ko na muna yung imo sining whereas kag justification, no? Nagakadapat nga magtuon kaliwat, Mr. Berba. Oh? Huwag kang magsalita. Oh. Gina-process ko pang Tagalog ko kay limited lang ni. Do parehas man bala sang tubig ninyo nga gina-distribuer? Oh. Huwag kang magsalita sa atubang ng mga Ilonggo na akala mo mga idiot kami. Anak ng tinapasero, chief operating officer ka, tapos sasabihin mo nga hinihintay mo yung ulan para madugangan yung source ng tubig nyo. Tsaka, you have to be specific sa mga statement mo kasi yung sinabi mo kanina, ang tubig, ang mahal ng bulk water. Anong ibig mo anong ibig mo sabihin na mahal yung bulk water? Bakit may ideya ka ba kung anong ginagawa ng bulk water supplier? Specifically ng Flow Water Resources Iloilo Incorporated? Kahit na mababa yung water level, mas mababa sa water sa intake ng planta? May ideya ka ba kung anong ginawa ng bulk water supplier? Ayun! Bumili ng 5 submersible pump para lamang na sasalom yung mga submersible pump. Ito yung mga para sasalom yung mga submersible pump, no? Tsaka susuyupin yung tubig doon, ibubuga sa intake. Ganyan, no? Tsaka hindi manufactured yung mga tubo na yan, ingenuity yan. Pinagawa talaga yan. Yung term namin dito sa Ilonggo, disponiring, Mr. Berba. So, alangan na magasto, yung water plant, yung flow water, yung planta, tsaka ibibinta sa inyo ng mura yung tubig na potable water, processed water. Ano ba yung chief operating officer ng Metro Pacific Iloilo Waters is 75 yung kanyang IQ? Or baka 50 lang? Hoping for everyone's understanding. My goodness. We've been trying to understand you since day one sa inyo siningang joint venture. Kaglima na katuig ang nagligad, hoping for everyone's understanding, yapon. Understandable ba lang nga maggalom lang? Deklarar ka mo nga marotational delivery ka mo iya sa inyo sining nga tubig? Kay salig lang ka mo sa inyo sining nga tankering system? Sus Maria kagusip po, kung wala yan ang mersa si Mayor Jerry Triñas, kung wala siya naghambal nga, ano to sa gani? Disgusted kag nung isa yato kata, disappointed kag disgusted. Why ka mo nagpinulok-pulok di raya? Mr. Berba? Sa aton sini nga mga kabumbo? Kagkaron,
gusto iya sang gusto nga maplastar kag pamatian man kung tani ang inyo sini nga sabat one-on-one para nga mas klaro ang imo sini nga sabat sa mga palamangkutanon. So that nga mapalabot naton iya sa mga pumuluyo. Oh? Ma-walk out kay mo, matalikod kay mo nga dasuway lang. Okay naton basi kung wala sa inog sabat mo. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sa mga mo siniya nga sistema nga may mga nabatian pa kita yang ating nagaplo pa priskon pa kamo tani naga-marketing kay sino na ya utok ang mga kasubong naman amo manayhan ang utok sinasang nagsugo nga imbes nga ma-deliver taya sa aton sining mga konsumidor matangkiring na lang kita. Is that so? Hindi na lang ta magpriskon? Marketing na lang kita? Oh, ti mga amo Senado, sounds familiar sinasako niya mga diskarte do yan na mga tinaga sa nga lider Rasputin dira. Tinuig ng joint venture nyo. Oh, sa datos siya sa city government, why kamo gani iya ka 50% sa populasyon diri sa syudad? Ngayon nyo sini nga ginaservisyuhan. 5 na kamo katuig dira, tapos mambal pagi kamo nga may 2 kamo katuig sini nga programa kag proyekto. Ti padugangan nyo pagi diyang amon sini nga pagantos. Kunang tiyo ko pa nga taga Colombia, Maninoy, ang hambalya sa ako, no service para nada, pisimo empleyado, di una empresa inutil. Perting ang mga birada, gin mangkot ko ginas Tio Pablo, muna yung hambalya sa ako. Oh. Liwaton ko ha, hambalya Tio Pablo sa ako, nya mo Ninoy, among yambal mo sa mga taga Metro Pacific, Iloilo Waters, ang mga opisyal nila. No service para nada, pisimo empleyado di una empresa inutil. Sa Ingles, you are good for nothing, lousy employee of an inutile company. 24 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang ang mga balita kaga impormasyon. Police reports kita, isa patay 3 pirason sa head-on collision nga naggaluntad sa may barangay Poblasyon Concepcion Iloilo, Bungguanay, 2 ka motorsiklo. Kag 4 ka mga bagong nga police station diri sa syudad sa Iloilo na talana nga pagabuksan kapag tukuron subong nga tuig, no? Siguro tukuron tanan antes na buksan. Ti-identify ako sa diin ng mga police station. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Frets Band from Bacolod. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo.
Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasa nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kun maubos ang tubig sa mga dam o kun suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kun sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kun adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa... Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto sa Gyapon Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Police reports kita na isa patay 3 pilason sa nagluntad sining vehicular accident, head-on collision ini sang 2 ka motorsiklo sa may barangay Poblasyon Concepcion na Iloilo. Kag may latest man kita diri karon sa sining pagpangalutang sa banwasang Kalinog. Ginatudlo diri suspitsado riding in tandem. Anong background sang biktima, mga natipon nga balita with the Bombo Marisol Binyas. Check naton ang iya sini iyang pagkapatpat sang mga pulis kag dugang pa nga mga impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto. Sol sa report, please come in. Isa ang patay, 3 ang pilason matapos ang head-on collision sa tunga sang 2 ka motorsiklo sa barangay Poblasyon Concepcion, Iloilo. Ang ginbawian sang kabuhi amo si Christian de los Santos, driver ini siya sang Honda Click kag upod ang iya sini nga backrider na si Gerardo Bano, illegal man ang pangidaron, mga taga-barangay Talutuan, Concepcion, Iloilo ini sila. Samtang sa piyak naman iya nga bahin, pilason man diri ang mag-asawa nga sakay sa isa ka badya nga motorsiklo amo ni Sanday Fritz Ranil Cristobal, 26 anyos, kag ining iya nga asawa na si Shaira May Cristobal. Legal man ang pangidaron, puros ini sila mga pumuluyo sang barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Chief Master Sergeant Edsel Ray Cascia, ang investigador sang Concepcion Municipal Police Station, suno sa iya nga pakadto kun tani ini sa banwa ining bag-abyan nga sakay sang isa ka motor nga Honda Click sa diin
sang yara kuno sila sa atubang diri ka kanong mansion ginokupar sining driver sang mag-abyan ang ining tihak o kon ining left lane sa diin nasugata Manila ining mag-asawa nga sakay sang ilang mga motor papuli na kuntani ini sa ilang barangay kag medyo madasig-dasig ang pagpadalagan abi sang sining mag-abyan kag amuman ang ining mag-asawa nag-head-on collision gid o kon head-on collision gid ang natabo diri sa diin ginaaligar gani nga madasig no gintumod gid diri nga ang pinakamas madasig abi nga pagpadalagan amuning mag-abyan nga tinatamaan man gani mismo kag ginaligar mga nakainom pa ini Bombocham bangod halin ini sila sa ilang abyan diri sa may National Housing Authorities People's Village sa may Bakawan Sur sa diin man nagapuyo gani ang mag-asawa kag didto amon nino nagtuga gid sang patal nga pilas sa driver iya sang Honda Click ang natabo diri nga head-on collision kag gindalaman ini dilayon sa ospital apang gindeklara ini abi nga dead on arrival samtang sa piyak nga bahin ining mag-asawa nga sakay sang ilang motorsiklo nakaagom diri sang pilas sa kamot kag madamo man ukod dako nga pilas sa bahin sang iya ulo ang driver sa sang badya kag nakaagoman sang mga pilas diri ang mga backrider sa natabo iya nga head-on collision. Sa subong Bombocham, padayon pang ginabulong ining mga pilason kag ado natamaan man diri ang driver iya sang sining badya. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang ato nang interview kay Police Chief Master Sergeant Edsel Ray Casha. Sakay sila sa may Honda Click pakadto sa Banwa. Tapos ang pagabot nila sa may natubang sa kanong mansion, ang iyang motor ni nag-left siya. Ginagtupay ang siya ka-porsyon niya na dalan na ma'am. Ang opposite sa porsyon. Moto nga ang nagkapadulong man nga motor na bilungguan nila. Amo naton, basihan naton ang impact sa motorcycle, mahambal naton siguro nga dasig niyang ilang dalagan kay ano tawag ni. Grabe ang impact sa motor. Nagkala tiko ganiyang kwan. Ang mga shock sang badya. Gindala na sila sa may hospital nga 4 pero gindeclare na nga DOA ni si Kwan. Christian De Los Santos. Driver ka ano? Tapos ang Honda Click ma'am. Ang Click. Oo, tapos? Ang driver naman sang badya nakaago man isang fracture sa iyang kamot kag medyo dako tong injury sa may ulo. How about sir ang angkas ya? Kag ang angkas ang naka-Honda Click? Ang angkas nila nga duha, may mga minor bruises lang mama. Gas-gas lang. Bali ang duha kay driver na ang medyo injury. Sa paglantaw niyo sir sa situation, sir, kay sino na di matumod abi sir nga may negligence o kon kapaltasan sir sa dalan? So sa aton pag-imbestigar, makita ginaton nga ang isala dari ang mga driver sang Honda nga Click. Muna ang driver nga napatay. Oo, sir. Ano plano? Nakainom ni sila nga duha. Nabatian diri Bombocham ang nangin kabahin sang aton interview kay Police Chief Master Sergeant Edsel Ray Casha. Amo na ang sa bagay kung istoryahan talang iyang leksyon kadamo na sang mga kasubong man sini nga hitabo nga sandig sa investigasyon sang aton sini kapulisan nakainom ang nadisgrasya no although nga hindi man sila iya makasiling gid abi ang mo manabla kung kisa ang ila sini nga gina justify nga kung sa panimaho sa panghulagon no sa isa ka driver makahambal ka nga nakainom no but sa teknikalidad naman ti kinahanglan ginaya nga i-prove no kun ara na sa korte mag-abot abi sa kinasuhay ti amo nang dira nagamater ang ining ginatawag sini nila balang breathalyzer no nga amo nang wala karon diri sa aton sini iyang kapulisan man no but amo na bala ang worst case scenario kung nagamaniho ikaw partikularmente sang motor kag nakainom ikaw sa mga terminolohiya sang mga katigulangan lapit ka sa patio bumusol no ang madalahig mo dira
munay makaangkon man sang problema. So antong mga nabungguan, ang iban sini nakaangkon sang mga minor injuries, nagapayo, nagapa-hospital, pero ti problema sa gyapon, mas dako nga problema ang ginbawian sang kabuhi karon na Bombosol. Roger, on that, Mambucham, ano pa hindi pa man subong madesisyonan kung ano man gid ang posible abi matabo pangod ining ginatudlo man abi nga may sala gid iya sa natabo abi nga head-on collision ang ginbawian gid sang kabuhi kag di critical man gani diri subong ang sitwasyon sa sining driver nga sang badja bala Mambucham sa diin asa subong gani nagapaayo pa ini kay bangod wala pa ini na ano mo na I mean hindi pa ini siya conscious na hindi pa conscious Mambucham bangod dako man ang pilas sini sa iya nga ulo sa diin sa pag-describe ni dito ni Police Chief Master Sergeant Kasha nga tido ginhobsan man ato kadugo Mambucham pero bin-refer naman diri sa may bahin sang syudod sang Iloilo para sa mas nagakaigo nga pagbulong. All right. Diri naman sa piya ka bahin sa Banwa sang Kalinog, anong plastada niya, anong sistema nga aga pa to may ginuthang na iya Sol? Roger, on that, Mambucham, diri iya sa Banwa sang Kalinog, specifically sa may barangay Libot, no, patay ang isa ka lalaki matapos ginbantayan ini siya sa gwa sang Ilabalay sang duwa ka mga wala pa makilalaan nga lalaki nga nagasakay sa motor. So gin-identify diri ang biktima nga si Joseph Sonza, 48 anyos ang pang-edaron, nagapuyo man diri sa may barangay Libot, Kalinog, Iloilo, pero hindi gid na siya native sa may barangay Libot, bangod nakapangasawa lang kuno ini siya. Kag sang natigayon naton nga ma-interview si Police Major Fernand Limbungan, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station. Ang initial subong nila nga investigasyon Mambucham nagwa nga ang ining magpamilya actually halin pa ining biktima upod ang iya abi nga asawa kag ang iya nga bata sa may merkado sang Kalinog Kalinog sa Banwa sang Kalinog sa diin malapit man lang gani dira ang ilang nga balay kag ti isang nakasampot ini siya diri abalis akay ini sila sang motor no kag sang nakasampot ini sila sa may atubang sang ilang nga balay wala nila natalupangdan nga may duwa gali ka persona nga nagasakay sang motor nga nagahulat-hulat sa ila kag may gamay pa ganing kapag istoryahanay sa diin ginsukmatan sang sining mga duwa ka mga wala makilalaan nga persona nga sakay man sang ilang motor ining driver o kun ining biktima nga ginpapanaog pagani nila diri Mambucham ang iya nga bata abi kag iya asawa kag didto na ginbira nila sang ginbira sang isa diri ka persona ang ining biktima sang ginaaligar 45 nga pusil kag naigo gani Mambucham come again ginbira namin mo gintiro Oo. Gintiro diri siya Mambucham close range or malapitan ang pagtiro diri sa biktima sa diin nakaagom ini siya sang pila sa iya nga dughan sa nawala nga bahin sang iya nga dughan kag sa may likod niya sa wala nga parte pero hindi pa matumod kun bala lapos na ini sang bala pero amo nang mga pilas nga naagom niya kag nakaagom man ini siya sang pilas sa iya nga bapa. Sa subong gina for further confirmation pa kung 45 man gid nga pusil pero base sa ila diri nga pag-trace man o kung pag tahi abi nga posible halin ini sa 45 nga pusil kay bangod may mga pilaman ka mga empty shell o kung basiyos ang bala ang na-recover sa diin ayara tanan sa 5 diri Mambucham kag sa bahin iya sa mga suspect wala man sa gilayon abi na describe o kung di pa ma-describe ining mga suspect bangod gilayon man ini sila nga nakapalagyo kag ti subong suno kay Police Major Fernand Limbungan nga padayon ang ilahat pursuit operation sa bahin iya sang duwa sini ka mga persona nga ginatudlo abi suspect sa riding in tandem diri sa may barangay Libot, Kalinog, Iloilo. Sa dugang bala nga pahayag aton pabati ang nangin interview naton kay Police Major Fernand Limbungan. Sa suspect natin ma'am wala pa ganda wala sa suspect sang identification nila. Pero at large na ito suspect. Sir, ang sa victim niya, sir? Sa victim natin, ma'am, may identification si Mr. Joseph Sonza, ma'am. Bali, ano ni sir ang natabo ko na, sir? Initial information. Bali, bantayan nila sa ma'am si Mr. sa may, sa may ilat balay, ma'am. Kaya yung tiro na yung mga sato niya suspect. Ano sir, ma-identify nila or na-describe nila sir ang mga suspect sir? Sa subong ma'am, hindi ito pa may storage ng kuhaan ng iyang asawa pala ma'am. Kaya pagkita sa hospital.
Bali, diin gid sila sir. Ano ma'am? Diin gid na ganing area sir. Anong landmark sina sa natabuan sir ng shooting incident? Sa may barangay Libot ma'am, dali sa likod lang sa tinda lang ayan. Okay. Oo sir, may mga closed circuit television kita sir or may iban pa din na witness sir nga nakakita. Sige pa sa mga libot sa mga tropa ma'am, yung talaga invest natin ma'am para makakuha pa mas sa mga posible mga makatudlo. Kaya maka-identify isang suspect natin ma'am. Igo na sir kung anong mga recoveries niyo. Bali ang yabang igo ma'am sa may chest niya ma'am tapos sa may head part niya. Kaya naka-recover dito ang atong investigator ma'am sa 5 ka cartridge case ma'am sang compatible sa caliber 45 ma'am. Masiling sir nga short range ng pagtiro sa iya sir or sa malayuan? Lapit lang din siya ma'am. Kaya yun paraan siya ma'am sa suspect nato ma'am. Okay. Sir, background sir sang sining subject, I mean sang victim sir. If pangayo na di siya nakapulit ano sa barangay Libot. Pero sa iya background hindi pa ginaman ko ang ibang way. Di siya kilala gid sa Kalinog ma'am. Nabatian diri ang kabahin sang ato nang interview kay Police Major Fernand Limbungan Bamucham kag ti matapos So, Butselingon, kilala siya, kilala ya ang duha kay di ba laging papundo siya tapos no nag-istoryanay pa siya tapos gipapanaog patong nagaangka siya sa motor kag siya lang gid ya ang ginluthang bombosol. Hindi pa matumod Bombocham kung kilala man gid sang sining biktima ining mga duwa ka persona pero ang mga whereabouts abi kung posible ma-identify or na-identify diri ka bata kag asawa ginahulat-ulat pa subong sang kapulisan ang feedback Bombocham kay hindi pa maistorya ang asawa diri pero with regards sa abi sa pila ka mga description sang sining duwa ka individual wala man kuno ini sila abi sang tabon sa itsura o kon mga helmet abi o kon face mask kag posible matumod o kon ma-identify gid ini sang asawa Bombocham o kon bata man bangod ara sila sang natabo ining insidente kag ti after sang pagpangtiro nila dire initially o kon ang pila naton pa mga information nga natipon nga gulpi lang nagdalagan o kon nagpaburhot ining driver sang motor nga ginasakyan sang mga suspect pakadto sa area sang barangay Kabugaw, Kalinog, Iloilo, Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Biñas kung namo sining senaryo may posibilidad nga kilala sang biktima ang mga suspitsado kag ang target sini nila iya amo lang gid ang biktima kay sandig sa pagplastar man sang report sa investigasyon sa aton sini kapulisan sa Kalinog PNP nga ginpapundo sila pagpapundo may ara sang binaisay tinanaog kuno ang asawa kag ang bata kag dito naging luthang ining nasambit karon iyang biktima close range daw kagway naman sila sa may ginluthang pangaiban amo man lang ining biktima o galing ang aton sa mga kapulisan hindi pa karon makapangusi sa itmayad no kumbaga kay ara pa iya sa state of shock ang mag-iloy no kay ti hamakon nimo masaksihan mo balang imo sining himata direkta mo himata bana mo tatay mo nga luthangon sa imo yang atubangan nga wala malang sang makahibalo kung anong sistema kag plastada kabay pang tutukan ini sang Kalinog PNP kag mahatagan man sang hustisya ang kamatayon sining biktima. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa. 4 ka mga bago nga police station ginbisitahan sang ICPO director kag natalana na kuno ning pagbuksan. I-check tabi ang mga detalye sini kaupod sa kay Bombo Hana Andasahan sa report please come in. Bombocham, 4 ka mga bag-o nga police stations ang plano nga pagatukuron kag pagabuksan sa publiko diri sa syudad sa nga Iloilo. Ang 4 ka mga police stations amo ang sa Tanza Esperanza bilang police station 7, bali manginduha na ka police station sa distrito sang City proper, manginduha naman ka police station sa distrito sang Mandurriao, bango dito ipagabutang ang police station 8, ang police station 9 sa distrito sang Haro kag ang police station 10 naman magadugang sa distrito sang La Paz nga bali mangyan separado na
ang lapas kag lapos nga police station Bombocham. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Shelamay Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyagil na pahayag nga tinguhaon gid nga mauna mabuksan ang Police Station 7 and 8, which is ang distrito sang Mandurriao kag ang ining nga city proper Bombocham. Bangod subong ginapreparahan na ini kag sa pagkamatuod nagtukod na sang technical working group para mag-preparar sa iban pa nga mga requirements sa natuloy diri Bombocham kung madumduman sang Lunes nga adlaw may downloading of personnel nga ginhiwat ang Police Regional Office 6 kag ang o kung ang pinakadako sini nga numero sang mga personnel amo ang ginhatag sa Iloilo City Police Office nga may 132 ka mga kapulisan. Bali ining 132 amo ini sila ang magapungko sa 4 ka mga bago nga police stations, lakip na ang 3 ka police commissioned officers. Kag amo ini ang maging kabahin sa diskusyonan sang gintukod nga technical working group ang pag-assign sang personnel bangod may realignment nga matabo kung sa diin magabutang sang mga key personnel sa iban nga mga bag-o nga police stations agod magpanguna sang pag-activate kag lakip naman diri ang mga kabalo na sang lugar, mga dugay na kag kabalo mag-atender sang mga pumuluyo man Bombocham. Suno kay Sangrines, ang mga naging basihan sa sining pagpatindog sang mga dugang nga police station sa mga nasambit nga distrito amo ang crime prone areas, geographical area, bangod kung mas malapad, mas madamo ang balantayan kag madamo pa nga konsiderasyon kag mga factors nga ang rason sa pagbatindog sang 4 kadugang nga mga police stations sa Bombocham. Dako man ang pagpasalamat diri sang Iloilo City Police Office sa suporta nga ginhatag sang Police Regional Office 6 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Jack Juanqui nga matigayon ini bangod dugay na ini nga nangin handong man sang Iloilo City Police Office. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ani Police Major Shelamay Sangrines. 32 ina sila tanan, 3 dira opisyal. Ang ano gid sina dira ang instruction sang ato regional director para sa bahin sang ICPO, ina siya intended para sa pagatukuron nga 4 ka dugang nga police station diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ang 4 nga ini hindi ko magadululungan tukod, kundi by face ini kag ang isa sa mga gina-target nga mga una siguro sini diri at least 2 ka police station ang diri ma-locate sa Tansa or sa City Proper District. Amo ni siya ang serving nga dugang police station 7 kag ang police station 8 ang diri naman sa distrito sa Mandurriao. May ang 2 pa nga nabilin is natalana nga itukuron o reactivate dira sa bahin sa Barrio Obrero kag sa Haro District. Pero dako ang posibilidad nga sa masunod nga bulan tinguhaan nga mahingagaw gid ni ang 2 ka police station ang diri sa may bahin sa City Proper District nga tukuron kag diri sa bahin sa Mandurriao. Oo. So ang 132 ma'am no nga gina-download dira sa may ICPO ma'am supposedly or didto gid intended ma'am sa mga bag-o sini nga buksan nga duwa anay kag ang officials sini ma'am nga 3. Yes, so actually para na ina siya sa 4 ka police stations. Pero mauna lang so itigana na gid na sila. So mauna lang ni Goro bukas gid ang duha nga ni kay almost sa mga requirements daw halos gina-comply na subong kag gina-preparahan na subong kag in fact nagtukod na sang technical working group para nga mapreparar ang mga iban pang requirements. So what will happen ma'am sa mga personnel sini ma'am magatandog ba pala ma'am sa halin sa ICPO nga mga personnel o kon ang 132 sini amo lang gid sini ma'am ipang-assign? Kabahin ina sang idiskusyonan kung kuan sang technical working group kay hindi man na pwede no pag una sila assign diri hindi man na pwede nga sila lang gid lang ang matao sa dugang naton nga police station. So butongan gid ina sila naton mari-align kita sang aton nga mga key personnel sa iban nga mga police stations para nga ti amo na ang magapanguna no sa pag patigayon isang pag activate nga ni sa mga police stations nato sila magapanguna ini mga organic personnel ta senior PNCOs nga dugay na diri kay balo sang lugar kag kabalo na sang ang pangmuli pag-attender sa mga kliyente diri sa siyudad sang Iloilo. So with this ma'am ano pagid ang main objective bisang sining pagdugang sa mga police stations diri sa siyudad sang Iloilo? Kung i-base mo sa stopping pattern no sang sitwasyon sang siyudad sang Iloilo, allowed abi kita nga
patigayon sang at least no pulo ka police stations. Madugay na ina nga handuman no sang ICPO at the same time sang aton syudad kag nagapasalamat kita nga with the support of our regional director matigayo na gid man ini no. So ang damo lang mga concerns kag ang nakita lang naton sa buong is very supportive ang Police Regional Office 6 ng aton regional director kag in preparation to that kitagaan na kita sa buong police na nga magaman no tao na sa sining gusto naton nga idugang para nga ini pabor ini actually sa mga pumuluyong Ilonggo kay hindi na mapungga no ang pag-umwal sa syudad kag nakita naton nga nagadamo na gid ang balantayan naton kag ang peace and order concerns isa sa mga mayor na consideration sang isa ka naga-uswag na syudad. So pabor ini sa mga pumuluyo, pabor ini sa aton kay ma-beat off sini or ma-maximize sini ang police visibility kag ang public safety services, delivery sa public safety services. Nabatian ang spokesperson sa Iloilo City Police Office Bombocham nga si Police Major Shalami Sangrines. Ano mo lang niya? Piece of advice mo lang niya. Kung kiti din nga ni dugangan? Sa may city proper, Mandriao, Haro. Sa city proper, di ini ibutang? Sa Tanza, Esperanza, ini Bombocham. Tawgon siya nga? Police Station 7, ini Bombocham. Police Station number 70. Basikon, pwede man nga Police Station 1A or Police Station 1B. Kiti within city proper mo? Ang sa Mandurriao to yung idugang police station number ano to siya? Number 8 kana siya Bombocham. Police station number 8. Di pwede man naguro nga police station number 5A para kati within the district of Mandurriao kag within city proper district, di ba? Magamo sinagaling kiti basi kung may mas nagakigo sini nga balasyan pag ang police kay kun ako mismo hamakon mo ang Lapas Police Station, separated man saya sa Lapos Police Station. Police Station number ano na to yung Lapos? Amo na inaiya ang Police Station 10. Police Station 10? Bakit doon naglibot kita ya balik, liwat, di bala bumbohana. Kaya Police Station number 6, ara sa Arevalo. Pagpa Arevalo ta, balik kita city proper, ara dira Police Station number 7, sa Mandurriao may Police Station 8, ang Police Station number 9 sa din? Sa Haro, inaiabong mo siyang. Sa Haro. Tapos, Police Station number 10 sa Lapos. Doon naglibot kita. Basi pwede pa man mamba kami nga sa dining area ti may-ari diri sang kinahanglan sang assistance, police assistance sa may Barrio Obrero, Lapos. Ti dito ka mo tawag sa Police Station number 2A or Police Station number 10? 10. Depende Depende bombo hana sa kung anong mas hapos diri sa aton sini kapulisan. Kay base may mga ginasulod man sila nga protocol sa pagnumero sang mga police station, pero siyempre una pala mo do kasi rekwaol nga mapablatter ko diri ni natabo sa may area sang Rizal. Ti anong pinakalapit taw magambagang Rizal City proper, ti amo na ang police station number 7. Di ba na? Bubuana. Anyway, importante sinadira nga may mga proyekto nga aton sini nga PNP nga madugangan ang police station para nga madugangan pag iniya ang manpower sa aton sini nga PNP diri sa syudad sa Iloilo. Yes, Mama Cham, as of now, taking considerations pa man and nagabalay pa man kung ano gid man ang pasihan sang sining pag-in-charge sang pag-in-charge sang ini mga police stations, Mama Cham. Ti pareho lang ni balay hatag ko lang nga ehemplo sa kay Engineer Berba to no? Berba ang Chief Operating Officer sang Metro Pacific Iloilo Waters. Pareho ni karon kay unprecedented ang pag-uswag sang Iloilo, nagalapad kita diri, nagadamo ang mga ang PNP gani dugay naman nga plano ila nga madugang sang police station
partikularmente sa bahin sa distrito iya sang Haro kay kalapad sang Haro district mo. So dugay na nangagin planuhan sang PNP pero tiari na sumungo ginamata-mata na nila. Kay gusto nila nga ma-address nga ang proportion sang tawo sa aton sini magkapulisan magagamay. Butang naton abi karon 1 officer is to 10 individual. Do mo sinabala bumbuhan pero do kasubong iya nga ginhimo nga rason or whereas sang Metro Pacific ti ano abi kay grabe ang pag-uswag sang syudad sa Iloilo ti sala pa yagali sang syudad sa Iloilo nga nangin may inuswagon sa ila sini iya nga pag improve sang serbisyo nila sa pag-deliver sa potable water. My goodness, so. Sos, Maria Kagusip, thank you again, Bumbuhana. Amo ganit mo Cham nga instead of pagreklamo o ibabasol man ang pag-uswag ti ang dapat tira ang action ay napangayo. Ini si Bombohana Joy Mendoza anda sa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana sa imo sining nga balita. Iban sining nga mga balita kag impormasyon alang-alang tagid sa aton sining nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa mga kabombo naton, padayon kamo sa pagsunod sa mga programa sa Bombo Radio Iloilo sa Facebook Live, sa YouTube channel, sa aton sining nga Bombo Mobile App kag syempre sa inyo sining nga mga radio dial dira, sa inyo sining mga transistor radio 837 kHz sa aton sining nga mga kabombo. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Frets Band from Bacolod. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon.
Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon! Mayong hapon gid sa inyo tanan, mga kabombo, sa aton dira nga mga KLP lovers. Ari na ako, this is Tita Regine. I'll be with you until 3 o'clock sa sininga hapon. Siyempre, bit-bit nato ang inyong mga ginpadala diri nga mga istorya. Your treasured stories that you so willingly shared diri sa kahapon lamang program. So salamat gid. Gani sa tanan naton dira nga mga viewers, sa tanan naton nga mga listeners wherever you are. I welcome you sa sininga hapon. Beautiful Wednesday afternoon, mga beautiful man kamutanan.
because you are there. Salamat gid for your presence and maging happy as in magpasalamat pagid ako sa inyo more. If you can send na your stories ang ginhimo ninyo dira kagabi, kaina, or last week pa, or mga previous months or previous years. Pwede gid na. Email na. Now na. I-email lang. So, bombo_iloilo@bomboradio.info or ginsulat ninyo, then ipadala na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapan Street, Iloilo City. 11 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Salamat sa ating mga viewers nga ara gidira subong and ang ating mga listeners, especially kina-acknowledge ko man ang mga listeners naton abroad. Kabay pa, you're all doing good, you're all doing fine. Again, this is Tita Regine and I have this song sa sining hapon para sa inyo from Cookie Zamora. I welcome you with the song, Ikaw na Kaya. Good afternoon. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ika'y papasya. Magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko ng walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. And that's Cookie Zamora with the song, Ikaw na Kaya. Well, ikaw na kaya ang susunod ko na i-interviewin dito sa KLP. Wow, straight Tagalog. Gin-bring up ko nino because gusto ko lang man actually i-reminder ang aton nga winner nga si Bebs Aquarius, taga Esperanza, Iloilo City.
Ma'am, wala gali ikaw kabilin sa imong contact number. So, through this program, through kahapon lamang program on air, ha? Ang ako yung pag-remind na lang sa imo. Palihog ma'am, sa ini nga Sabado, may interview na ako sa imo bilang aton nga winner. Kadto ka diri bago mag alas 2 ang hapon. And then dala ka lang sa imo nga ID. Again pa Xerox mga ID, 2 copies ina. Again, that's for Bebs Aquarius ang aton nga winner last week. 16 minutes after 2 o'clock, kag ready na kita nga magdulong sa inyo sa aton nga mga istorya, mga kasaysayan nga aton nga nabaton, bawang iban few days ago pa, but subong talang nga kay ginapang pasunod talang. May ara iban nga nag-request particular dates if we can gina-accommodate gin naton. Pero kung hindi na kaya, so kahulat-hulat lang man sila. I know that. So, ari na ato yung first stories this afternoon from Inbi, sa probinsya, sang Iloilo. My dearest, Tita Regine. A blessed afternoon sa mga kaupod kong KLP lovers, mga letter senders, listeners, labi na gid sa imo, Tita Regine, sa tanan man nga staff sang Bombo Radio Philippines. Hello, my friends! Are you still around, my dear classmates on air? Ready na kamo nga magpamati once again sa sining episode nga I have para sa inyo, nga luya ko i-share. What amazing information I received after a year sang ang wife sang akon anay ardent admirer napatay because of breast cancer. Primero, naglisensya kung pwede kami ka-video call. Bali ang husband, no? Kag sino man abi ako, nga dili mag-okay. He opened up his topic from our past experiences, ang among sweet and bitter memories nga gin-share together sa the same school kung sa diin kami nag-teach. Nagpasalamat man ako sa pag-recall niya sa adto nga panahon. Ginpahanumduman niya ako sa mga problema nga na-encounter namon sa school, nga amon nga ginbuligan pagsolbar para sa kaayuhan sa mga kabataan. Kag okay lang sa akon nga makakommunicate, pangamusta, istorya-istorya, nga malingaw kag makakatawa. Pero later on, doon nagali na putik lang ang iya istorya, nga doon naga-uli-anin na balatita. Yambal na. Siguro, amo na ini ang kakaigo nga panahon. Pag-reveal ko, sang dugay na nga natago ko nga sikreto. His special topic about his special love story. Sino ko no ang mag-question, kag maghilabot, nga libre na ako. Bal niya. Nagpanaw na ang ikaduha nakon nga bathala. Sasabat ko sa iya istorya, ay, na ano ikaw? Wa ikaw nagdamgo? Wa ikaw nagauli-anin? Ang dugay na nalubong nga istorya, imo pa ginabalik-balikan kalkal, insahaw. Wa pa ikaw malipay magtanaw, sang imo duha ka anak, kag pito kag gwapa, kag gwapo nga mga apo? He said, I really feel how life begins at the age of 80. No longer 40. Sabat ko, aba, ahay pre, papatihon mo pa ako? Hindi na ako sipunon, bukay ng buhok ko, ebidensya sang pagkatigulang. Why mo gani ako masulayan sang batanon pa kita, karon pa nga nagapakadlaw-kadlaw lang ikaw sa mga tao, kagabataan nga nakakilala sa aton. Well, it's none of their business. Tigulang man gani ang lawas, pero batanon ang balatsagon. Bal niya, huy, mahuya ikaw, siling gusto, randi nga inamoral. Do teenager ka pa. Enjoy life to the fullest by going abroad sa imo ka mag-anak, aron ikaw malingaw. O kung magpamati ikaw, kag magsulat sa KLP, sang Bombo Radio, dyan sa inyo nga city. Very inspiring pa. Very enlivening and interesting.
makapahagan-hagan sa imo stress, muscle pain, kaguol o kamingaw. Pre, basi makasukan ikaw sang imo mga anak kag mga apo kung mahibaluan na nila nga daw nagbalik ikaw sa pagabatanon, sa pagpautwas ng imo balatyagon. Akon lang ikaw gina-remind ni Ana. Abi mo pre, nagapalinong-linong na ako. On the waiting station na kung saan utawgo ni Lord sa pag-upod sa iya paraiso. So by the mga terminologies, sa mga words na iya ginagamit, we can know, no, nga Bisaya ini siya. Bisaya, mga Davao, mga Mindanao to nga areas. Okay, so hindi ka mo tingala, ha? Nga amo ni siya magsulat si NB. But I know, naintindihan man sang tanan siguro, hindi man maglayo sa aton, nga hiligay nun, sa pagpadayo naton. Siling niya, mayo siguro, no? Siling ko gali sa iya, Tita Regine, mayo siguro, no? Mag-lay minister ka sa simbahan. Help the priest and the Lord to preach good virtues. Kanami ka di nga kalingawan, malipay ka kaga, makakatawa. Hindi ka mabore pag istorya sa mga kayuhan para sa mga tao. Dako pa imo maindulhensya, halin kay Lord. Ang dugang ko pa nga gin-suggest, kung nabi mo patindog ka bahay kubo dito sa inyong asyenda, mag-alaga ka, bisaya manok, kag pato, aron ikaw malingaw, pananom ikaw green leafy vegetables, kag iban pa nga kararoton. Ang maubugat nga obra, sulan mo lang sang tao. Okay? Kanami bala ka kay maka-exercise ikaw, kag balason, makagwa ang toxins sa lawas mo, kag kamagaan sang pamatsyag mo. Tistingi bala, and you will feel healthy, young, and strong. Amo bala ang akong subong daily routine nga activities. Karon, may health tip ako ipaambit sa imo. You drink a cup of lukewarm water when you wake up early in the morning. Tapos, 30 minutes, eat your... Again, erase. Tapos, 30 minutes, eat your breakfast with fruits, etc., etc. Hindi ka madali hila naton sa pagkambyo-kambyo sang panahon. Kag, duha ka paklang sang balunggay, iwaswas, sipad-sipada, put it in a cup of hot water, cover it, hasta magbahaw kag inumon. Maka-relieve sang pungot kag sipon. Kanami bala, try it. Please be guided accordingly. Tita Regine, I'm trying to shift the topic sa mga bagay-bagay nga makalingaw sa iya. Pero naga-insist, yun. Ginabalik-balikan na gid ang iya nga love story. Kung kaisa dumahamot kaw dulang sa harambalanon bala nga ang gugma sang tigulang daw igi nga nagakamang maskin anhon mo pa katikwang nagakapyot gid sa balikawang. Sorry, higin takan kaging kapoy ako mamati kapag kipagdebate. So ginabalan ko siya nga dili lang anay kita kutob kag magpahuway-huway kay katulgo na ako. Po Tita Regine, kanami kuno sang bulan sa Mayo nga nagapamukadkad ang kabulakan nga nagbalik mamukadkad liwat ang iya gibati. Hambal ko pa. So lohado lang surrender na ako. Hindi ko kaya nga mabuligan kita sang imo pagka helpless. Helpless. Kaya ako mismo helpless man. Helpless. Okay, helpless. Mapaburakay, gani kita, kauban ang mga retirees nga mga upod da. Sige na bala. Ayaw. Nagdili-dili, diha, magbanding, usa kita. Tubag ko. Ay na. Kung gusto ninyo maghapit diri sa balay, magkaon, kaon na lang kita, og magkanta-kanta, mag-video kay ba? Og maglargo kamo paburakay. Dili ko kaya mag-uban. Sorry gid, dili na ako makalakaw og layo. Maayo makakaya pa kamo maglambayag. Ako, wa na gyud. Kung ikaw, helpless, ako, very much helpless gyud. So we're in the same boat. Gani magpasensyahanay na lang kita. Good night and God bless. Tapos, gindelete ko Tita Regine ang pangalan niya sa akong Facebook account. Kundi tapos, why na sing may nagapangkulit? That's all. Tita Regine, salamat iwat sa imong pagbasa.
Kagabay pa magpabilin si Lord paghatag sa manami mga panugdaon hindi lang sa mga batanon kundi sa mga tigulang man nga sarawayon. Kalain ba lang nga nagapahambog ka pa ba lang nga makasarang maski nagasugid na sa imo edad nga hindi ka na makakaya do may pagka for your eyes only. So nahamuot lang ako tita do bata pa yaon bala. I hope may leksyon gihapon makutlo ang nagapamati subong. I'm sorry Tita Regine, wala man ako nagapangaraan ina-emphasize ko lang ang husto kagamatuuran. Okay? Well, more power in your program once again and may God bless you and your loved ones this flowering month. Flores de Mayo. Just me in B, sang Iloilo Province. So, Ma'am NB, hindi gali ikaw ang type, no? Nga okay sa love life at 80. Ang iba niya, go pa yan, no? Lain-lain niya reasons. Ang iba na, wala, no? First love nila before, lain ang napangasawa, and then ang free, kagluyag sila balikan. Kay sila gali ang greatest love. O, diba? Kag-open sila. To accept, to venture and enjoy sa mo sina, no? Having a love life in their twilight time. Pero not for you. So it's not your cup of tea. So ti pasensya na lang to si ardent admirer gali isang una ino. Ikayo do na ugtan ikaw, no? And then na shock ikaw nga ti sa amo to yang nga time nga nag video call siya sa imo, amo gali to yang iyang purpose pero pasakalye lang sa mga nagliligad, gali kay may siya gali sa imo, no? Nga may proposal kumbaga nga ti basi isubong kay free na ko. Basi isubong ang wala na tigayon sa una, basi kon matigayon na subong. Grabe yan si Sir. But anyway, iniya daw naghatag naman sa imo sang unbelief, no? Disbelief nga, ano na ginapang hambal mo? Tsintahon ka na. May pito ka na kaabo. Tapos ikaw yan, no? Never in your mind, gid. Sa una gani, hambal mo, no? Sa bataon ka pa, way ganito na tigayon. Subong pang tsintahon ka na. No, feeling mo, mama naman. Naga-joke lang siya or sincero gid man siya. Sige na panghambal niya. But it seems very clear, no? It's not your cup of tea. So, wala ka na diraya. At 80, gusto mo na lang isang malino nga pagpangabuhi and maybe, no, naanad ka na lang. Naanad ka na gid sa imo nga single blessedness nga nagina-enjoy mo. And even the thought, just the thought, especially at 80, ay dumaharak-hak ka na lang. Gidelete mo gid si Sir. Well, anyway. Kung porsigido, mangita na, ma'am sang paraan, muna balak, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Sige, good luck na lang sa imo. Ma'am NB. Thank you so much. Ito nakalamho man ako sa nga istorya. Diba? Ang gugma sa mga tigulang daw sa igi nga nagakama. But anyway, thank you so much again. Na-entertain ako, I'm sure, ng mga listeners naman. 30 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program. This is Tita Regine. Magabalik kita. Pagkatapos lang gid, sa pila kami importante ng mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre
para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang serebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag... Next story from Lola Rose, sang Tigbawan, My Dearest Inday Regine. Una sa tanan, ginatami ako sa mayong hapon, ang tanan nga katapos ang Bombo Radyo, ilang binigid sa imo, Inday Regine. Inday tawagan ako kay Lola Rose, ang Tigbawan, nagaedad sang 67, may 7 ka mga anak, kag 25 ka mga apo. 8 na ang apo ko sa tuhod. Wow, at 67. Grabe, no? Inday ang kasaysayan nga sulaton ko, kasugpon sa kasaysayan ni Janine kag JJ.
Inday diri ko sugpunan ang kasaysayan sang duha ka bata. Ang nagligad, naglisensya si babae kay ko nga maobra, kagin pasugtan man siya ni ko. Inday duwa pa lang gani kaadlaw si babae sa iya ginaobrahan, nagdrama na siya. Ginsugo siya nga maninda. Pagbalik niya, naghapu-hapu gid siya, nagambal siya sa iya ama kag amo, nga naaksidente kuno ang iya anak, kag hindi masarangan sang sentro, gindala gid sa hospital. Ti mahulam siya sang kwarta, kag ginpahulaman siya. Pagkaaga, nakamata ako, kay todo-todo ang hibi ni Janine. Dayon ko gwa, kag naggadto sa balay nila ni ko, kag nakita ko si Janine, nga ginatiklod ni babae pabalik, kag nagpasalipod ako. Pagabot nila, naghambal ako dayon. Hambal ko nga nga maobra ka pa, nga may gamay ka nga bata. Kagapon didto ina sila sa puno. Ti hinali gani mahulog kag malumos, hindi ina kabayad ang sweldo mo. At ipa na ang duwa mo ka bata. Kag nagsulod siya, kag nagpauli man ako. Pagbalik ko, wala na si babae. Goy, ginpamangkot ko si Jean. Siling ko sa diin na si babae. Sabat niya, lola, naglakat siya, dalaya ang duha ka bata. Pagkahapon, ginpangita siya sa nagpatigayon sa iya. Kay wala si babae, si Wawi ang nag-upod sa iya. Kag si Wawi ang ilaging sugiran sang ginhimo ni babae. Kagintawgan ni Rika Siko sa Antique, sang ginhimo ni babae. Ti sabat ni ko, babae ilang, kay mapauli ako sa Sabado. Ako lang ang mangita sa ila. Pagka Sabado, nagpauli si ko, kagin pangita niya si babae, kag didto niya nakita sa nasuli. Kag dayon niya kuno, ginpasakay sa motor, kag ginpapanaog niya si babae sa ilabalay, kag ginsumbag, puy hala. So ang duha iya ka bata, gindala niya. Sa mga alas 8 na, nag-abot si babae, kag ang ginakilala niya nga papa. Kay si babae gali, bata asang ka-live-in ni papaya. Kabal ko kay babae, mahulam ka malang sang kwarta, ituluyon mo pa ang bata mo. Hambal ni papaya, husayon talang mari, kag nagpauli ako. So nabatian ko ang hambal ni ko, nga ang duha ka bata hindi iya. Kay nagabusong nagali si babae, kag gin-live-in niya. Kag ginpalakat niya si babae, kag ginhawiran niya ang duha ka bata. Inday, sa edad ni JJ nga isa ka tuig, nagainom lang siya sa baso sang gatas. Kag makaluluoy lang siya, puno ng iya diaper, wala gid nila ginauba. Tungod kay bata, ti ko nano lang iya kanon. Ti nagsuka pang libang siya, kag gindala ni Jean sa doktor. Kag nag-ayo man siya. Sa ulihi, diri ni Rika sa balay ginapatulog, pero kung maligo, dito sa ila, kay dito ang iya mga bayo. Pero nagalamugo siya. Bisan damo ang ginapanghatag ni Z nga bayo sa iya. Gali, kay nagakaladunot lang, kay wala sa nagapanglaba. Sang nagahilapit na ang debut ni Rika, nagpanghimos sila. Ang mga bayo ni JJ, ginpanulod nila sa sako. Sang nakita ko, ginpanguha ko, kagindala sa balay, kaginpanglabhan. Tungod kay naluoy ako kay JJ, ginatipan ko na lang, kay hindi na si Rika kaatipan, kay nag-eskwela siya. Sa nibalaan ni Angga, nga ako ang nag-aatipan kay JJ, ginambalan niya ako, nga hambalan ko si ko, nga adapon na lang ni tita, or adapon ni tita niya si JJ, kag isaylo sa ilangalan. Pero hindi magsugot si ko, pero ginapabayaan niya man lang. Inday sa ulihin na hibalaan ko na si T malanggali ang tatay ni JJ. T, ginatipan ko na lang sang maayo, kay apo ko man sa tuhod, kay si T, apo ko gid. Kag upod kami sa balay, kay wala siya balay. Wala siya sa balay ni nanay niya, kay sugod sang pagsaylo ko sa akon balay, nag-upod si T. Pero nagabulig man siya bakal bugas kag sudan. Abi mo inday, kung paano ko nahibalaan nga si T ang tatay ni JJ? Nasugata ko si JJ, ginpamangkot niya ako ang balya lola, nakita mo si tatay? Nakibot ako, ambal ko, sinuy mo tatay? Di kay wala ako kahibalo, nag-istorya ako kay Jean.
Jean as in J-I-N. So, ang ko, gipamangkot ako ni JJ, kung nakita ko si tatay ya, nga sino si tatay ya? Tinagambal si Jean, si T, si Lola, ginatudluan niya. Sabat ko, ay, wala ako gani kay Balo, kung sino nga tatay ang ginahambal ya. So, amo ato inday, kag nahibalaan ko, kag naghambal sa iya si Aled, tatay, kalain sang tatay, daddy lang Jay, ang itawag mo. Subong inday, daddy, ang tawag ni JJ kay T, kag kay ko, papa. Tungod kay ako ang nag-atipan kay JJ, kung magmasakit, hambal iya ni ko, Lola, init lawas ni JJ, pero wala man siya sang kwarta nga ginhatag na ibakal sang bulong. Tungod kay sa balay si T, mabatyagan niya gid, nga lain ang pamatsyag ni JJ. Nagambal siya, Lola, dalunta sa hospital, sabat ko, baklilan to sang bulong, kagdayon niya man lakat. Ako ya, ginapamanyusan ko si JJ sang oregano, kay tama kataas ang iyang hilanat. Pero sa nakainom siya sang bulong, nag-ayo man siya. Abi mo inday, malingaw man ako kay JJ, kay bisan siya lang isa nagahampang, duginampangan niya ang iya kaugalingon. So isa ka adlaw nagahampang siya sang iya mga munyeka. Di may duha ka lalaki, hambalya, ini si daddy, kag ini man si papa. Kag ako ini ang bata nila. Kag ipamangkot siya ni Lolo ya. Agot, tidiin iya si nanay mo. Ang sabat ya, didto sa suba. So inday din na lang kutob, ang sulat ko party kay JJ, kag sugpunan ang iya ni Janine. Si Janine, kung si Janine may pagkaon, bisan mangayo si JJ sa iya, wala yagid ginahatagan. Gani siguro nag-isip si JJ nga kung siya may pagkaon, hindi yaman paghatagan ng iya nga magulang. Kag wala yan na ginabilinan sa gatas. Bisan hula mo ni babae si Janine, wala yan na ginapangitain day. Ginpa-eskwela ni ko si Janine, pero wala yan ginaatipan, pailisan. Si Janine ang nagailis. Primero, ginadulong sugat ya pa si Janine. Sang ulihi, bisa nakailis na si Janine, wala iya ginadulong, ti absent si Janine. Isa gani ka adlaw, ginsugo ni ko si Adeb nga idulong si Janine sa eskwelahan. Naghambal si Adeb nga may kaduan siya. Hambal ni ko, idulong lang kay ako ang masugat. Inday naglabay si Bibi nga madulong sa iya apo, amo kag nadumduman si Janine nga wala masugat nga alas 10 na. Kag nagpalihog lang si Jean kay Bibi, nga pasakyo niya lang si Janine sa ibay. Inday sa nagahilapit na ang Christmas party ni Janine, naghambal si El, nga hasta si JJ matuon man, kiti doble ang iyagin bayad, kagin sakop yaman, bakal bayo. Sa nagabot na ang adlaw sa Christmas party ni Janine, wala sang ma-attend kay si Ko, nahuya ko no siya. Kagin kaduan niya si Rika sa balay, kay amo ang iya paatinon. Ti hindi si Rika, kay nagasakit ang iya ulo, kag nagpangakig si Ko. Tiambal ko, 3 na kadlaw ang batsyag ni Rika, karon piliton mo ged, pangitai lang sa maupod kay Janine. Kagintawgan niya si babae, kag si babae ang nag-attend. Kaginambalan niya si Ko nga, tapos dito lang anay si Janine sa iya, kay idulong niya lang balik. Sa may klase naman, ginbalik man si Janine, kay bisa nakailis na siya. Ginbalik ni babae si Janine, kay nagbalik eskwela naman siya. So siguro natakaan man si Janine, kay bisa nakailis na siya, kung wala sa madulong sa iya, ginauba, yan na lang ang iya uniform. Inday, ako ang nagalabas ang uniform ni Janine. Kay ginhambalan ako ni El, nga labhan ko ang uniform, kay hatagan niya ako 1,000. Tani hindi ako, kay ako man ang nagapanglabas ang bayo ni JJ. Pero hambal ni El, ti uniform man lang. Kay ginlabhan ko na lang inday. Isa ka aga, ginsugo ni Jean si Janine, nga maligo, kay mailis. Para kung mag-abot si Papaya, idulong siya. Pero nagsabat siya karon lang, kung mag-abot si Papa. Pag-abot ni Papaya, wala pa siya kailis. Ginakigan siya ni Papaya. Naginsugo niya si Adeb, nga idulong si Janine kay mamaya. Subong inday, dito si Janine kay mama niya.
Kung ano ang kapalaran ni Janine sa luyo ni mama niya, ang panahon lang ang makahibalo. Kung paano ang kapalaran niya sa luyo sang kalib-in ni mama niya. So Inday, diri ko na lang tapuson ang sulat ko para kay Janine kag kay JJ. So madamong iid ni salamat sa pagbasa mo ang matinahuron. Lola Rose, sang Tigbawan. Lola Rose, thank you gid sa story mo nga ini. Gina-update mo gid kami, no? Sa mga happenings sa inyong family. May pila ka mga apo. Tapos, 25 ka apo, 8 ka mga apo sa tuhod. Wow, grabe, no? At 67 or 65. Ako lipato naman yan, no? But anyway, kung ato na gid man lang to si Janine sa iya nga kaugalingon nga mother, siguro niya bro na siya pagbabayaan sa iya nga mama, kay bata yaman si Janine. Kung hindi na to komportable si Janine, lapit man lang gurong iya nga papa, kabalo man na siya nga magpauli sa iya papa, hindi gani, kabalo man na siya nga magkadto sa imo. So si Janine kaligi si JJ, mga mag-utod ini sila. Siko ang ilang papa, pat siling mo lain gali iya ang tatay ni JJ. Tapos si Siko kagang iyang ang mama sang mga kabataan, bali hiwalay na, no? Because you were saying na may live-in partner naman nga bago ang iyang mama. Naku, ako lon. Pero sige lang, let's hope nga ang welfare sa mga kabataan ang sagihapon ang nagapangibabaw sa mga ginikanan sa ini nga mga kabataan. Kag ikaw bilang lola, I'm sure hindi mo kaya nga babayan ang imo nga mga apo. Always to the rescue. Salamat gid sa imo Lola Rose sang Tigbawan, 2:48 sa hapon. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Bullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud. 10 minutes before 3 o'clock, pwede pa kita isa ka story. Lola, ang paring alert kada kay magabasa ako. Isa sa mga stories mo from among the high na nga tambak sa mga stories mo para sa KLP. Anyway, magandang hapon sa inyo lahat, sa mga tulad ko ng mga listeners, letter senders, at sa'yo, mahal na Tita Regine and family sa mga katapos ng Bombo Radio.
Good afternoon, dear Tita Regine. Kahit na malabo ang paningin ko sa ngayon, pero pinipilit kong sumulat. Gusto ko gid nga i-share sa inyo ang akon nga pag-attend sa first death anniversary sang pinalangga ako nga hinablos nga sang buhi pa siya. Ano siya na yung editor-in-chief no sang Candlelight magazine sang Haro Cathedral Metropolitan Church. Dita nagpa-cater sila kag almost ang mga bisita mga kaparyantihan man lang namon sa Santa Barbara. Tita, ako lang ang pinakamatanda sa mga kamag-anak. Imagine, lahat ng mga apo, pamangkin, nagabisa, nagahag, nagakiss sa akon. Kag madamo ako sang hindi makilala. Mga soltero, mga dalaga na sila, mga puti, mga gwapa, kagang iban mga professionals na. Nagtulo man ang luha ko sa akon nga kalipay. Tita, ang iban, mga college students na. Kag ang mga tiya, kag uncle, mga doctors na. Naging mga pupils ko man sa itong adlaw. Sa itong mga nagligad, no? Sa mga estudyante pa sila. So, akong kin-invite sila sa akong birthday sa itong April 11. Tita Regine, nagkataon naman nga may misa sa Santa Barbara para sa yumaong kapatid ko ang nagpa-eskwela sa akon sadto. Tita na, una na ang invitation sa Grand Plains, kani nga wala ako naka-attend sa misa sa Santa Barbara. So nangayo na lang ako ng isang kapatawaran sa puong may kapal at sa yumaong kapatid ko. Nangadi lang ako para sa kapahuyan sa iyang kalay. Nga ato na siya, no? Kaupod na ang ato nga mahal nga Diyos. I would like to extend gali may taos-pusong pasasalamat kay Deo sa iya nga pag-greet sa akon, pag-mention sa akon ngalan, sa iya nga kasaysayan, one afternoon. Well, of course, nalipay gid ako kung ma-mention bala ang akon nga pangalan sa ilang mga kasaysayan. Hindi lang kay Deo, kundi sa iban pa ng mga letter senders na kung kaisa, ginamention nila ang pangalan ko. So, samtang nga nagpamati ako, tita, lipay ako. Tapos, tita, niisip ko nga siguro, base ako naman kasaysayan, ang sunod nga basahon mo. Sabi mo bala, tita, duwa na gid na ka beses, kung ginapanumdum ko na, kung siling ko siguro, ako naman yung basahon niya mo. Butita, nagapamatudaan bala permi ang ara sa kaisipan ko. I thank the Lord Jesus na kung ano ang ara sa isip ko o pakot-pakot lang, nagakamatuod. Tita, basta mabasa mo akon nga kasaysayan, bawdayon ko gidbangon kag i-check before the numbers ang akon record notebook. Check na da, ha? Crash out na da ang ining episode. Lola Amparig. Anyway, Tita Regine, ang akon i-share pagid sa imo karon, parti naman sa akon mga kahinablusan, ayambot, mga chick boys. Ilis-ilis ang asawa, bisan may mga anak. Kung ang asawa ra sa abroad, ilis naman sang bagong asawa. Okay, kalabanan sa mga hinablus ko ng mga lalaki, babaidur. Siyempre, may mga itsura man sila. Hindi man pagpatihon ang mga advices sa mga tigulang. So, una ganit tita, kalabanan, broken home. Duha ka anak na nga mga lalaki, pero wala sa poder sang ila tatay. Kay ang nanay sa abroad, kay ang tatay may live-in partner or may bago nga asawa nga may duha or tatlo ka mga anak nga hindi man iya. Ting iya duha ka bata nagpauli sa lugar sang ila lola. Makaluluoy man, pero hindi man kami magkita ay. Tita, may isa man ako kay hinablos, sang soltero pa, dire sa akon. Kagaamon ginapatigayon sa nurse. Matahom, mabuot, kag may malapad nga palayan.
Tita bisan ano ang pagpatigayo namon pero ayaw niya. Kay siling niya, ang luyag niya pangasawon, imol, hindi kay manggaranon. Ati choice man niya laan, no? So nagsiling ganiyang bana sa pakaisa niya nga anti ang paring, ang imo sulog, matalaw. Luyag niya, ang amon mo nga, amo pa ang magpalapit sa iya. Abi mo tita, adlaw gabi, ginapatigayon ko, pero ang sabat sa akon, yang iya luyag ng pangasawon, imol, hindi manggaranon. Tita sa ulihi, nakapangasawa, sang amon man lang neighbor, nga medyo mahirap, kag may anak ng isa ka lalaki. Sa ulihi, nagpa-abroad ang asawa sa Kuwait. Ginbilan niyang ila anak sa utod nga babae, sang iya asawa. Siguro, primary pa lang ang anak, nagpa-Manila, kag mangita sang trabaho. Sa ulihi, nag-live-in sa isa ka babae nga may 2 or 3 ka mga anak. Hindi nagdugay ang babae nag-domestic helper or nag-abroad. Kag siya naman ang nag-alaga sa mga anak nga hindi man iya mga anak. Huwag naman sila nag-aupod, no? Sa iya nga asawa, kung magpauli naman, kaya broken home na. So, muna gani tita, ay ambot Hindi mo na abi magpamati sa laygay sa mga tigulang. Ginaguyod sila sang urong sa buho. Nasa huli ang pagsisisi. May isa pa kahinablos ko nga 2 years magpauli ang asawa halin sa abroad. Wala magdugay, nagbalik naman kag paglakat sang asawa sa Manila. May ara naman nga bago nga partner. Ay tita, mga babaero. Kag sa ulihi, wala man sang abutan. Tita madamo, pa kukuntani sang isaysay, pero malabo na ang paningin ko. So lastly, here's my love, kisses, and prayers sa imo and family. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Tita Regine, medyo maayo-ayo na ang paningin ko. Gani idugtong ko lang. Nadumduman ko. Yung isa naman kay hinablos ko sadto. Wala na siya. Pero hindi ko gid malipatan kay tama ka generous, mabuot, kag magalang sa mga nakakatanda. Sa akon lang, napatay siguro sa sobrang konsumisyon sa iyang asawa. Biro mo tita, sa una nagasakay sa barko, si Man. Primero, maayo man ang ilapag sa wahay, kag nakaanak sila, 2 boys and 1 girl. Sa ulihi, masubo ang natabo kay pagbakasyon niya, ang iya asawa, nag-elope o nag-upod sa iya man lang umagad. Uy, nga bana sang iya anak nga babae. Hala. So pag-abot sa hinablos ko, wala na sila nga duha. Kagasta subong, wala mahibal kundiin sila. Tita ang masubo, wag tama kakahuluya, kay tiging ilop niya, iya man lang umagad. Sumaayo lang tita kay naawa ang puong may kapal, kag may nagpangasawa sa iya, nga mabuot, mapisan nga lalaki. Subong okay naman, kag happy man siya sa bago niya nga bana. Teenager pa lang ining akon apo, amo na gani tita, nga kung may pagsalig ka sa aton mahal nga puong may kapal, kaluuyan ka man. So, tita, before I forget, paki-extend my thanks sa letter sender mo, taga Lambunaw. Sino man? Si student mom? Nabatian ko one time pag-mention niya sa akong pangalan. Pagkabati ko sa pangalan ko, the more nga nagdugang ang akong inspirasyon sa pagsulat sa akong kasaysayan. Wala mo tita sang dalaga, teenager pa lang ako, pero may kami nagkakadto sa Lambunaw, sa Bansag, sa Tubangan sa Lambunaw Cemetery. Ang akong pakaisa, nakapamana sa taga-dira. Di kada bakasyon namon sa una, madamo ang dala namon nga makabugaw, kamuchili, lubi, kag mga saging. Malapad ang mga tanom nila. Medyo nalipat na ako sa barangay namon sadto nga ginakaduan. Dalag ko kag maayo man ang pangabuhi sang akon nga mga cousins dito. So tita, basi kun kapoy Canada sa pagbasa, best regards na lang, lovingly, Lola Amparing. Perfect. Impunto alas stress gid kay natapos na ang sulat ni Lola Amparing. Sige Lola, crash out mo na da ang ining episode sa imo nga record book. Teacher na teacher gudyan, no? Si Lola Amparing. Anyway, good health ha, always, kay enjoy lang da sa pagpamati ni sa KLP. Mga kabombo, thank you so much again for your time and for your stories. Again, ang akon nga pag-invite kids sa inyo, share with us also your stories.
ang inyong mga experiences. 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa ato yung winner. That's every week. And then of course, ang ato yung pag-interview every Saturday. So, pwede ka mo nga maka-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or if you have written your stories, pwede nga ma-send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagapangilay-ngilay na si Tuyang Ermitanya kay masunod na siya after KLP. And after Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, after Provincial Jail, Dear Diary. Ini ang mga paborito ninyo, ng mga dramas kon hapon, diri sa Bombo Radio, Iloilo. So, madaming salamat sa inyo for your time and for your stories. Balikay kita tomorrow, God willing. Sa kihapon, yun ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.